Ih hnoi Ziouv duqv dorh mbuo daaih gamh jienv doic, juangc jienv jiu tong laengz jiex ngaengc waac. Gorngv oix hnamv meih, laengz bun nzengc hnyouv meih, oix zunc hnyouv kungx hnamv meih ganh haic. Oix zuqc juangc kouv yaac zuqc juangc jienv njien-youh, laengz juangc jienv yiem zungv maiv koi yiem. Maiv gunv jomc fai kouv yaac laengz jiex taux daauh, kungx jienv mingh hnangv weic fu-sux Ziouv. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, ih muonz za'gengh benx lengc jeiv haic nyei muonz haic. A'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix feix, mbuo tong naaiv mbuo mv duqv buangh naaiv leiz-baaix feix oc. Mbuo jiez gorn bungx diuh nzung gorngv, yie laengz hnamv meih yietc liuz. Yie gengh laengz hnamv meih yietc liuz. Za'gengh mv norm benx cai-doix fai ih muonz nyei mienh daaih nor, za'gengh buatc hnangv naaic nor oc. Ninh nor laaix bun waac bun maaih ziangh hoc meih zipv deix ndau wuov haaix dauh daaih yie mv hiuv. Nor meih mbuox deix mienh muoz oc laaix. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, gorqv-kaeqv. Zorqv yie mbuo taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haih zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Oc, yiem ih muonz mbuo 6 hlaax 16, 2022 oc, mbuo nzuonx daaih lengc jeiv hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, leiz-baaix feix nor pou-tong, mv zeiz pou-tong yie mbuo daaih nyei muonz, mv baac benx lengc jeiv nyei muonz, maaih zingh ginx fai maaih haaix nyungc longx haic nyei qangx, longx haic nyei jauv yie mbuo cingx daaih taan yiem naaiv leiz-baaix feix zeiz fai gorqv-kaeqv? Zeiz nyei, laaix zeiz nyei. Pou-tong nor mbuo mv nangc buangh, se gorngv buangh leiz-baaix feix nor, maaih deix ndau wuov lengc jeiv nyei. Hnangv naaiv nor, lengc jeiv nyei yiem naaiv dongh yie caux gorqv-kaeqv duqv cuotv mingh mangc jiu-baang, mingh mangc buangh dongh muangx dienx taaih nyei mienh orqc. Liuz yie mbuo yaac duqv haiz longx haic nyei zingh ginx waac orqc. Yiem naaiv nor ih muonz nyei hoc dauh gorqv-kaeqv fiev gorngv, Tin-Hungh tengx yie mbuo. Hnangv nor mbuo oix daaih, mienh muoz aac, ndaangc oix bieqc daaih nor bun meih mbuo zuqc gaanv zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun mienh muoz mv gunv sienx nyei mv sienx nyei haih duqv, oix bun ninh mbuo duqv haiz naaiv norm zingh ginx waac gorqv-kaeqv. Zeiz nyei laah, zeiz nyei laah. Tov tengx jienv chia sẻ oc, benx jienv chia sẻ, tengx jienv chia sẻ, tengx jienv fungx bun dieh dauh. Laah, wuov, yie fiev norm hoc dauh yie mv duqv naaic ninh mbuo i hmuangv lorqc. Mv baac yie buatc, yie za'gengh buatc dongh mbuo mingh mangc ninh mbuo wuov, mingh ninh mbuo jiu-baang, caux ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo zoux zingh ginx bun mbuo muangx, jiu tong la'haaix nor, yie za'gengh, yie se daaih longc mv joux waac. Yie za'gengh buatc yiem ninh mbuo maengc nyei, hnangv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnangv nor tengx ninh mbuo orqc, za'gengh hnangv nor tengx ninh mbuo. Mv zeiz gorngv daan tengx dingc hmuangv, haih tengx mbuo dauh dauh nyei lorqc. Ok, naaiv nor mienh muoz laengz zingh oc, meih mbuo dongh meih mbuo zuqc gaanv zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei muoz-doic, dongh ninh mbuo sienx nyei mv sienx weic bun ninh mbuo haih duqv daaih taux yaac muangx naaiv dauh gorx caux naaiv dauh dorc nyei zingh ginx waac. Hnangv naaiv nor mbuo oix bun naaiv norm qangx orqc, bun naaiv deix i dauh orqc, gorx caux dorc gorngv deix jiu tong nyei waac bun taux mbuo mienh muoz oc. Muangx gaax gorx nyei mbuox heuc haaix nyungc, dorc nyei mbuox heuc nyungc, ninh mbuo yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm guoqv. Hnangv naaiv nor bun naaiv norm qangx oc, bun gorx caux dorc gorngv deix jiu tong nyei waac oc. Gorx. Yie mienh camv mienh muoz doic mouz dauh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei longx, sienx nyei ongx. Yie mbuo, yie se bungx laai mengh fai yiem, yie mbuo yiem Faix Laih Luongx, nduov mienh camv hiuv duqv mbuo heuc Morc Maiv Natv nor wuov, yie mbuo yiem naaiv คริสตจักรความรอด ร่มเกล้า Faix Laih Luongx naaiv oc. Yie mbuo yiem naaiv Faix Laih Luongx nyei nduov jiu-baang. Ih muonz yie mbuo duqv daaih zoux zingh ginx, mienh camv mbuo tov mbuo guangc gong guangc ziangh hoc daaih muangx gaax se deix jauv-louc hnangv haaix nor yaac haih hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh daaih yaac hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor yiem, caux hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong, hnangv haaix nor mbuo tengx duqv mienh camv fai hnangv nor. Ih muonz nduov tov mienh camv mbuo guangc ziangh hoc daaih muangx. Yie se Bienh Kaeqv Yienx oc. Dongh fatv nyei se dauh yaac hiuv nyei mv baac gorngv go nyei se mienh mv buatc jiex fai. Yie mbuo yiem naaiv Janx-Taiv deic oc, nduov wuov tov tong taux ziex norm guoqv nyei mienh muoz, mbuo Iu-Mienh nyei fingx, mv gunv gorngv yiem haaix norm guoqv yaac mbuo se juangc norm fingx orqc. Liuz naaiv yie mbuo a'hneiv haic, ih muonz se Tin-Hungh ganh bun taaih yie mbuo i hmuangv, gorngv Tin-Hungh dorh yie mbuo cuotv daaih duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, yie mbuo haiz a'hneiv haic. Yie mbuo oix gorngv yie mbuo nyei zingh ginx waac yiem yie mbuo nyei ziangh maengc cuotv naaiv norm nzungh nduov wuov, tov yietc zungv guangc ziangh hoc muangx. Yie mbuo yiem naaiv Faix Laih Luangc naaiv oc, yie mbuo yiem Janx-Taiv deic oc, Taiv Guoqv oc. Nor se laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh gorx caux dorc oc, wuov bungx Lai Mengh caux Bienh Kaeqv Yienx ninh mbuo i hmuangv, dongh ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei en tengx ninh mbuo, ninh mbuo duqv hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh liuz daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor Bienh Kaeqv gengh haiz fih hnangv nyei oix bun mienh muoz duqv caux jienv muangx siepv-siepv nyei gaanv gaanv deix duqv caux jienv muangx. Mv baac nor mbuo tov longc diqv dien ziangh hoc oc, longc diqv dien ziangh hoc. Jiu tong caux mienh muoz buangh daaih dangh mienh muoz oc, buangh daaih dangh mienh muoz ndaangc. Lengc jeiv nyei zuqc, lengc jeiv nyei zuqc zipv ninh mbuo nyei fin-saeng ndaangc oc, อาจารย์ Jong, Ki Li Wong oc, ninh mbuo nyei fin-saeng oc, yiem naaiv yaac duqv bieqc naaiv daaih. สวัสดีครับ อาจารย์จง ยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณมากครับ ที่แวะเข้ามา สวัสดีครับ อาจารย์จง สวัสดีครับ อาจารย์จง นะครับ Ok, hnamv daaih ih muonz, mienh muoz ih muonz mbuo bieqc daaih nor mbuo tov zatv hnyouv qaqv oc, zatv hnyouv qaqv bun zatv biangh. Ih muonz meih caux yie mv duqv nongc oc, biangh caux hnyouv qaqv mbuo bun wuov bungx laai mengh caux bienh kaeqv yienh fai oc, fai morz maiv natv caux jienv wuov kaeqv yienh dorc oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo zatv deix hnyouv qaqv bun naaiv deix i dauh bun gorx caux dorc oc. Hnangv naaiv nor yaac fih hnangv nyei zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz yietc zungv bieqc naaiv daaih caux jienv gauh kaeqv buatc deix dauh fai gauh kaeqv. Laah buatc wuov อาจารย์บรรจง lorqc. Naaiv mbuo meih mingh Ba'lai Luangx ndau wuov norm jiu-baang liuz, fin-saeng bun meih nyanc nyungc meih la'kuqv nyei fai? Heuc BFC nor. KFC. Mv zeiz BFC nor, ninh gorngv, ninh heuc KFC, ninh gorngv ninh nyei BFC nor. Gengh kuv haic, gengh laengz zingh fin-saeng oc. ขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่เลี้ยงไก่ BFC ไม่ใช่ KFC ขอบคุณ. Naaiv buatc mv maaih dauh wuov Meih Hinv Seli yaac daaih taux naaiv daaih loh. Aengx daaih longc jaux, aengx maaih taux naaiv nyei oc, Muangx Mengh oc, Muangx Mengh รัตนกุล ทันสิริ. Aengx maaih dauh ninh gorngv พระเจ้าแสนดี ใจ Aamen. Benx Janx-Kaeqv nzaangc, yie hnamv deix yiem haaix norm jiu-baang yaac mv hiuv. Hnamv deix yiem Zong-Guoqv fai mv daan mv zeiz lorqc, fih Janx-Taiv nzaangc. Hnamv daaih Ba'lai Luangx แน่นอน oc, เพราะว่า yiem naaiv norm Ba'lai Luangx maaih fin-saeng benx Janx-Kaeqv fai oc, maaih Janx-Kaeqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Ba'lai Luangx jiu-baang za'gengh hnamv Tin-Hungh laaix buatc mingh taux buatc mbuo jiu-baang yaac nzueic oc, buatc mienh la'haaix, mienh muoz la'haaix, nduov maaih saeng-eix la'haaix camv, longx laengz zingh lorqc. Naaiv daaih benx อาจารย์ Wuc, อาจารย์ Wuc oc, อาจารย์ Wuc nyei ข้อความ ninh gorngv พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ Tin-Hungh nyei en za'gengh bun mbuo duqv zipv orn-lorqc, maaih orn-lorqc haic oc. Naaiv nor, ok, naaiv nor mienh muoz a'hneiv oc, aengx zipv mbuo mienh muoz camv dauh nyei duqv buatc duqv bieqc taux naaiv daaih, maaih ziex dauh nyei oc. Maa Buv Sin Fuqv naaic daaih แฟนคลับ ลูกสาว haac, sieqv haac, ขอบคุณพระเจ้า sieqv oc. Ok. Duqv dorh, gauh kaeqv wuov, naaiv dauh morz nyei sieqv maaih wuov homestay yiem wuov zeix dongh dauh haac. Maaih homestay ร้าน yiem wuov แม่สรวย dingc hnoi nor wuov zuqc aeqv mingh. Maa Buv dingc hnoi yie mbuo mingh buatc meih nyei homestay, zeiz hnangv maaih homestay zien fai? Laengz zingh oc. Jaax jienv naaiv dauh พี่การ น้องกาย oc, fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih caux mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv Dangc Ziou Huaang Njienc oc, aengx maaih ziex dauh Faam Jiem Saeqv Jaux oc, aengx caux jienv ziex dauh Folin Stacy Saeqv Jaux, laengz zingh Tin-Hungh nor oc, laengz zingh fin-saeng mbuo nor oc, hnangv naaiv nor aengx caux jienv dauh Su Ix Saa oc, bieqc naaiv daaih caux jienv ziex dauh nyei oc, wuov morz nyei sieqv, morz naaiv eix leiz se fin-saeng nor oc, wuov dauh gorx Lai Mengh zinh ndaangc ninh zoux wuov ndie-sai, ndie-sai yiem wuov หมออนามัย oc, hnangv naaiv nor. Nor yie mbuo nzuonx daaih heuc gorngv morz naaiv se gorngv taux ndie-sai nor, hnangv naaiv nor. Morz nyei sieqv gorngv, o, a'hneiv nyei zipv oc, nor ga'kengx mbenc jienv oix zuqc mingh aqv. Laaih zanc dangh yie zorqv ninh mbuo i, ninh mbuo dorn caux sieqv nyei fangx cuotv naaiv. Ih zanc yie mingh lorz jienv dangh nziex bungx cuotv deix naaiv. Ok, dangh bun dangh ninh mbuo haih buatc deix oc, naaiv deix i dauh gorx caux dorn ninh mbuo yaac maaih sieqv maaih dorn zoux wuov ตำรวจ ตชด. naaic benx wuov, mbuo heuc hnyouv mienh waac liemh zeih, benx janx-baeng, benx baeng, benx baeng nyei mienh, benx baeng mienh. Ok, nor fih hnangv nyei nor mienh muoz longc deix dien ziangh hoc buangh mbuo mienh muoz hnangv naaiv liuz aqv, weic zuqc maaih zingh ginx waac ndaauv nyei dongh mbuo oix muangx, oix haiz, weic yiem ih muonz nyei oc, yiem naaiv morz nyei caux jienv dorc nyei oc, ninh mbuo nyei zingh ginx waac hnangv naaiv nor mbuo kaeqv tov gorx-kaeqv dorh mbuo daux gaux liuz mbuo oix jiez gorn norm ziangh hoc orqc. Duqv nyei, yie lorz jienv fangx nyei oc. Duqv nyei, hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc, mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Ziouv, yie mbuo za'gengh dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih ganh dorh jienv yie mbuo ih muonz maaih qangx yiem naaiv daaih fu-sux meih Ziouv, yaac lingc jeiv nyei yie mbuo oix duqv muangx taux meih Ziouv zoux gong yiem yie mbuo nyei hmuangv doic nyei mbu'ndongx, lingc jeiv nyei caux mouz naaiv caux ninh sieqv dorn nyei maengc, ninh mbuo hmuangv doic dongh ninh mbuo duqv zipv meih Ziouv nyei hnamv, duqv zipv meih Ziouv nyei em, duqv zipv meih Ziouv nyei njoux, dongh meih Ziouv ganh tengx ninh mbuo wuov. Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi ninh mbuo za'gengh nzuonx daaih yiem naaiv zoux zingh ginx weic meih. Tov meih Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo gorngv nyei waac joux joux zungv meih Ziouv ganh zipv jienv. Ziouv Tin-Hungh aac, haih kuinx duqv ziex dauh, haih bun ziex dauh duqv buatc meih Ziouv nyei hnamv, meih Ziouv nyei qaqv, dongh za'gengh haih tengx duqv zuiz-mienh haih ndutv taux mienv, ndutv taux zuiz nyei jauv liuz duqv siang-ziangh maengc. Tov meih Ziouv tengx dorh oc. Ih muonz yie mbuo tov juix norm ziangh hoc bun meih Ziouv tengx dorh jienv yie mbuo. Yie mbuo daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Ok, laengz zingh oc. Nor mienh muoz, lengc jeiv nyei oix ndaangc oix jiez gorn oix gorngv deix taux mbuo mienh muoz oc. Lengc jeiv nyei mv sienx nyei mienh, dongh yie mbuo ih muonz gorngv nyei se mv zeiz gorngv oix gorngv daaih ngatv zuqc dongh wuov zinh ndaangc mbuo sienx nyei jauv fai sienx mienv nyei mienh oc. Lengc jeiv nyei se gorngv yie mbuo gorngv ziex zuiz zuqc fai nor, yie mbuo tov zuiz. Mv baac lengc jeiv nyei dongh yie mbuo taan nyei zingh ginx waac se yiem yie mbuo maengc daaih oc. Hnangv gorx caux dorc ninh mbuo taan naaic se yiem ninh mbuo zingh ginx nyei waac, yiem ninh mbuo maengc dongh ninh mbuo duqv buangh nyei. Hnangv naaic nor se oix taan cuotv daaih bun mienh muoz duqv muangx duqv haiz hnangv oc. Hnangv naaic nor se yie mbuo tov jiu tong deix oc, se gorngv mv sienx nyei mienh duqv bieqc daaih muangx duqv haiz nor se oix jiu tong bun mbuo hiuv hnangv naaiv oc. Hnangv naaic nor, hnamv daaih morz caux dorc mbenc duqv, mbenc jienv jangx aqv, yaac hnamv jienv zingh ginx waac longc haic, zingh ginx waac oix taan yiem naaiv dienx taaih yaac mv zeiz bun taux mbuo Iu-Mienh oc, oix bun taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev dongh dauh dauh mbuo haih duqv bieqc daaih, haih muangx, haih buatc taux Tin-Hungh nyei en. Ok, dongh mbuo duqv haiz liuz nor gengh buatc Tin-Hungh gengh longx haic hnangv naaic nor. Hnangv nor ndaangc da'yietv norm waac naaic oix naaic deix oc, morz caux dorc. Mbuo Iu-Mienh gauh camv nor, dongh wuov mbuo ndaangc dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh nor, mbuo daaih sienx mienv fai oc, mbuo daaih zaangc mienv zaangc ong-taaix. Fih hnangv nyei oix naaic gaax morz caux dorc, zinh ndaangc dorc mbuo, gorx mbuo zaangc haaix nyungc fai sienx nyungc ndaangc dongh daaih sienx taux Ziouv Tin-Hungh. Yie se tov gorngv ndaangc oc. Tov zuiz oc, yie jangx sormv deix nyei nduov butv deix haa. Yie mbuo se nduov daaih zaangc mienv. Yie cuotv seix se yie mbuo fingx Bienh Mienh naaic, yie mbuo douh zong oc, mbuo mienh heuc douh zong se za'gengh benx douh zong hiaangx nyei mienh. Yie mbuo nyei ong-taaix yaac za'gengh zoux sai mienh. Lengc jeiv nyei ong, nyei daa ong naaic yaac zoux sai mienh. Yie mbuo douh zong za'gengh maaih zouv zaangc, za'gengh maaih mienh camv nyei hiaangx nyei. Yie daaih yiem naaiv nyungc dorngx nyei ong yaac haih zoux sai, qiex yaac longx, yaac za'gengh maaih mienh haaix zanc yaac oix zuqc duqv daaih bangc ndorm muonz zoux naaiv buoqv jauv naaic. Yie faix nyei yie daaih muangx, muangx bieqc hnyouv nzengc aqv. Yie daaih funx yie hiuv, mv baac yie daaih dorng jaa nyei jangc dorn mv bung yaac za'gengh aengx benx nduov yietc norm douh zong za'gengh hiaangx nyei. Liuz nyei baeqv mbuo nyei die mbuo yiem nyei die njiec daaih, ninh mbuo yaac za'gengh funx duqv gorngv yiem naaiv baamh gen daaih weih maaih mengh hoc nyei mienh. Liuz naaic, yie daaih za'gengh nanv wuonv haic mv deix leiz. Yie mbuo daaih benx zaangc mienv nyei mienh. Za'gengh mbuo mienh gorngv mbuo zoux mbuangz nyei mienh aah, mbuo daaih za'gengh buangv hnyouv mingh buov mienh nyei caeng-mbeix ndoqv aqv. Yie gengh benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei mienh, dongh wuov mungh mienh caux cing-suiv njaaux nyei waac naaic, yie dongh yie zoux duqv cuotv nyei, yie gaamv duqv laengz gorngv, gaamv duqv gorngv yie mv bungx ndortv. Aeqv, dongh yie zoux mv taux naaic, yie mv zeiz bungx ndortv. Aeqv, yie daaih zoux mv taux, daaih gengh maiv banh zeic zoux aqv nyungc wuov. Gorngv dongh mungh mienh cing-suiv njaaux gorngv tongx nimc domh mienh, oix zuqc nzipc jienv douh zong, oix zuqc zoux naaic, mv deix dorngx naaiv yie yaac gaamv duqv gorngv aqv. Go nyei mienh se mv hiuv nyei naaiv laangz zaangc aqv. Mienh yaac za'gengh buatc aqv, se za'gengh benx yiem mv nyungc qangx cuotv daaih benx norm maengc. Yie se yie mbuo nyei hoc-dauh hnangv naaiv dau fin-saeng se yie mbuo nyei hoc-dauh gorngv jienv gorngv, baengh orn yaac zoux jienv zuiz mingh. Mv maaih baengh orn yaac zoux jienv zuiz mingh. Zuiz se mv zeiz haaix nyungc zuiz nor maah, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei zuiz. Yie mbuo nyei naaiv, yie mbuo nyei i hmuangv hmuangv doic nyei gu'nyuoz naaiv mv zeiz gorngv maaih baengh orn aqv kungx zoux jienv mingh se mv zeiz. Maiv maaih baengh orn zoux jienv mingh. Liuz naaiv, nyei hoc-dauh naaic, buatc yiem naaiv Gong-Zoh Sou 16 zaang 16 yiemc, dongh wuov dauh nouh beiz maaih mienv bieqc daaih haih mangc maengc wuov. Yie se daaih yiem mv norm qangx aqv. Mbuo nyei maengc kouv haic, hiuv duqv mienh haih jouh cim tengx duqv mbuo, mbuo yaac za'gengh ziepc zuoqv nyei oix mingh jouh. Hiuv duqv gorngv mienh haih mangc maengc tengx duqv mbuo hnangv haaix nor, njien-youh deix fai, mbuo yaac za'gengh longc nzengc hnyouv. Zoux yie gengh, yie za'gengh ziepc zuoqv nyei nduov, biou mv deix jauv-louc, zoux mv deix jauv-louc, yie yaac benx yietc dauh faix fim haic nyei mienh. Nyei maa-buoc, yie daaih taux nyei maa-buoc yaac za'gengh go haic aqv. Yaac nduov, yaac maaih zeqc naanc yaac maaih baengc. Nqa'haav naaic normh yaac ndung, m'zing yaac mbuov. Yie mv baac gengh duqv longc hnyouv haic goux. Aeqv, zengc nduqc nyungc dongh naaic yie mv hiuv duqv dorh ninh mingh lorz Tin-Hungh, weic zuqc yie ganh yie se yiem ndo haic yaac benx faix fim haic nduov, oix zuqc longc wuov baeqv doic, oix zuqc longc maaih nduqc dauh maa-buoc, mv baac mbuo oix zuqc longc ninh mbuo zoux ziouv ei ninh mbuo dorh mbuo daaih gamh nziex mv dongz taux aqv. Liuz nor, baeqv yaac domh baeqv yaac jiex seix nyei aqv, nyei maa-buoc yaac jiex seix nyei aqv. Liuz yie ganh za'gengh butv gau baengc fu'jueiv nyei buonc, nyei fu'jueiv dorng jaa mv ziangh fai ni, aengx caux maaih zeqc naanc ni, yie za'gengh longc nzengc qaqv fiou aqv. Yie longc nzengc qaqv fiou mv baac yie yaac mv zeiz gorngv mbienc nyei maaih zinh nyaanh. Yie ziex dorh yie daaih gaav daaih zoux mv baac yie oix zuqc longc qaqv nyei zoux daaih jauv mv baac se daaih jauv duqv sung nyei. Mv gunv gong-daqv jouh yaac longx, tengx fu'jueiv jaiv setv yaac longx, da'faanh hnangv nor, hnamv daaih haih zoux duqv bun nyei fu'jueiv duqv kuh yiem deix, yie ganh duqv kuh yiem deix naaic. Yie gengh buangv hnyouv haic zoux, yie gengh zoux nzengc aqv. Yie funx gorngv yie benx yietc dauh maa, za'gengh oix zoux taux bun nyei fu'jueiv duqv longx wuov. Yietc zei zoux yietc zei kouv, yietc zei zoux yietc zei kouv. Zoux gau taux yie ganh nyei maengc aqv. Zoux gau taux yie ganh nyei maengc aqv, yie mv maaih qaqv aqv, jaiv yaac hliangv duqv aqv. Yangh jauv seix deix yaac yangh mv duqv aqv, nyei hnyouv naaic mun gau. Janx gorngv nyei hlan naaic benx wuov ไวรัสตับอักเสบบี wuov, waaic camv haic. Naaiv yie za'gengh benx baengh nzauh camv nyei yaac za'gengh benx norm naanc kouv camv nyei. Naaiv nor, naaiv laengz zingh, naaiv laengz zingh oc, laengz zingh aqv dorc duqv jiu tong deix dien gorngv taux zeiz nyei mbuo Iu-Mienh fingx nor, zinh ndaangc mbuo daaih yiem mbuo nyei douz zong, mbuo daaih zaangc mbuo nyei ong-taaix oc, mbuo daaih sienx mienv hnangv jangx dorc gorngv nor. Ninh wuov dorc gorngv ninh mbuo nyei ตระกูล fai ninh mbuo nyei douz zong la'bienh nyei, douz zong yie mv baac la'bienh. Hnangv naaic ninh mbuo douz la'bienh nyei hiaangx nyei hlo nyei maaih mengh dauh caux jienv oc, bungx laai mengh wuov fai morz ninh mbuo fih hnangv nyei yaac gengh maaih benx douz zong muoz-doic hlo nyei, maaih mengh maaih hoc nyei nyei, mv hnangv gorqv-kaeqv, gorqv-kaeqv nor mv maaih mengh. Gorngv hnangv nyei morz ni, morz mv baac morz gorngv deix dien fai fih hnangv nyei zeiz nyei haaix morz wuov zinh ndaangc mbuo morz mv gan mv baac daaih zaangc mienv zaangc ong-taaix oc, zeiz nyei haaix. Zeiz nyei. Yie mbuo daaih loz-hnoi yie mbuo baac daaih zaangc mienv zaangc ong-taaix nyei die naaic se zoux nduov domh sai wuov nyungc. Liuz ih zanc jangx mbuo sieqv dorn gorngv taux wuov nyei domh gormx dauh zoih hin dauh zoux yaac zoux laangh gox dauh dauh naaiv yie mbuo ba'laiv luongx nyei nduov, gorngv luongx nor mienh laangh gox liuz aqv, ninh mv baac daaih haih zoux duqv taux nduov sai-dorn nyei, dongh yie mbuo mv buonc nyei, yie mbuo, ninh mbuo heuc yie mbuo mv caapx la'bungx mienh naaic, ninh mbuo gorngv mv duqv douz sai nor, mv bun jiemv jorng heuc lungh zoux mv duqv nor, wuov ninh maaih zioux คำสาปแช่ง njiec daaih loz-hnoi nyei nduov jauv-louc ndaauv nyei njiec daaih taux yie mbuo mv baan naaiv ninh mbuo se daaih nduov douz sai, mv duqv douz sai nyei nor, mv duqv jiemv jorng heuc lungh hnangv nor. Yie mbuo daaih baac daaih fih hnangv. Hnangv nor laengz zingh. Hnangv nor mbuo jiez gorn mbuo duqv hiuv duqv haiz deix oc gorngv gorx caux jienv dorc ninh mbuo daaih oc, hnangv mbuo Iu-Mienh nor, sienx ong-taaix zaangc mienv oc, hnangv mbuo Iu-Mienh nor. Dongh mbuo gorqv-kaeqv, dongh mbuo haiz liuz gorngv gorx caux dorc naaic ninh mbuo maaih cong-mengh nyei oc, mv zeiz gorngv o la'guaih haih nduov daaih sienx Tin-Hungh duqv fai daaih lorz Tin-Hungh duqv. Mv baac hnangv nor oix zuqc maaih gorn-baengx hnangv nor nor. Mv zeiz gorngv o maaih mienh haih dorh nyaanh daaih nduov, hnamv daaih yaac mv zeiz, weic zuqc ninh mbuo yaac maaih nyaanh nyei. Hnamv daaih ninh mbuo kungx fai dongh mienh daaih gorngv nduov ninh mbuo, hnamv daaih yaac mv zeiz, weic zuqc ninh mbuo doqc sou hlang benx taux ndie-sai yaac maaih cong-mengh nyei, yaac maaih muoz-doic camv. Mv baac hnangv nor oix naaic jaax, weic haaix diuc dongh haaix jangx gorx dorc duqv gorngv ninh mbuo nyei douz zong ninh mbuo gengh maaih douz zong hlo yaac sipv mienv yaac daaih gengh sipv duqv longx, zoux haaix nyungc yaac gengh zoux duqv longx orqc. Mv baac weic haaix diuc, oix naaic jaax, weic haaix diuc dorc caux gorx koi hnyouv daaih lorz Tin-Hungh? Weic haaix diuc gorx dorc koi hnyouv daaih lorz Tin-Hungh fai daaih zimh lorz naaiv dauh Tin-Hungh fai lorz Ziouv Yesu? Hnamv daaih maaih gorn-baengx hnangv nor, mbuo oix muangx gaax naaiv norm gorn-baengx oc, gorqv-kaeqv. Longx haic laaix, bun ziangh hoc ndie-sai mbuo. Hnangv nor se yie mbuo nyei waac-dau se duqv njoux gan longx Tin-Hungh. Duqv njoux gan longx Tin-Hungh naaiv se mv zeiz yie mbuo ganh jiez gorn. Yie mbuo maaih muoz-doic nyei ngoic jaa, nyei nzie gux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih korv-lienh haic yie. Ninh mbuo za'gengh benx yietc guanh gengh nduov, hnangv Janx gorngv น่ารัก naaic, mbuo mienh naaic zungv duqv zuqc gorngv haaix joux, za'gengh benx zien hnamv haic nyei, zien hnamv haic nyei hnamv. Ninh mbuo za'gengh yuoqc jienv ninh mbuo nyei guanh, ninh mbuo za'gengh norm-norm nduov, วันเสาร์ wuov heuc leiz-baaix luoqc fai? Ndorm-ndorm dongh leiz-baaix luoqc naaic, ninh mbuo za'gengh daux gaux, aeqv, daux gaux ninh mbuo yaac weic naaiv Tin-Hungh nyei gong, weic lungh ndiev mienh camv nyei mv baac lengc jeiv yie benx yietc dauh ninh mbuo nyei fun, ninh mbuo gengh buatc taux yie za'gengh maaih zien hnyouv haic. Ninh mbuo kungx oix zoux longx hnangv, yie buatc yie yietc zei zoux yietc zei kouv, ninh mbuo gengh an jienv nyei mbuox benx hoqc dauh daux gaux weic duqv yie 3 hnyangx. Daux gaux weic gau yie mbeix buatc aqv. Naaiv se singx gengh ninh mbuo nyei daux gaux waac. Ninh mbuo faix fim hnangv Janx gorngv เกรงใจ, faix fim taux yie mbuo mv buonc mienh. Mv haih za'gengh daaih bieqc taux yie mbuo biauv mingh gorngv, ninh mbuo mv haih aqv. Ninh mbuo gengh gapv jienv guanh hnangv nor daux gaux. Daux gaux gau, nduov maaih hnoi maaih muonz naaiv yie daaih benx baengc, dongh yie norm baengc naaic corc se mv gaengh taux dongh wuov hnyouv mun naaiv norm baengc. Nduov daaih jiez gorn mun naaiv mv baac aengx maaih norm baengc dongh wuov mienh gorngv oix dangx wuov hlaax-nqaeqv nyei baengc, m'sieqv dorn nyei baengc nor, maaih Janx heuc วัยทอง wuov. Yie benx duqv kouv haic, Janx gorngv naaiv 1000 zungv maiv yietc dauh ndongc maaih kouv wuov. Yie gengh benx gau, yie gengh diev mv duqv aqv. Liuz nor ninh mbuo daux gaux gau, yie kungx hnangv naaic juangv nyei baengc naaic se juangv juangv, yietc zei cuotv hanc naaic yietc zei juangv. Mv baac kungx naaiv ndaamv muonz jiex deix aqv, cuotv aqv, cuotv daaih yietc dauh mienh ndorn nzengc, mv baac yie juangv. Yie mbeix buatc nyei nziex gux, mbuo gorngv mbuox yie, gengh korv-lienh haic yie, mv baac ninh mbuo mv zeiz tengx yie. Ninh mbuo tov saan luangh youz nyei njaaux daaih njoux yie nor. Yie yaac mv hiuv duqv gorngv maaih dauh fin-saeng heuc saan luangh wuov, yauh fuqv wuov, yie maiv hiuv. Ninh mbuo bung ninh mbuo hiuv nyei, yie maiv hiuv, yie Tin-Hungh nyei jauv yie yietc deix yaac maiv hiuv. Mbeix buatc yie m'dauh nziex gux gorngv ninh tov saan luangh youz nyei njaaux daaih njoux yie. Buatc ninh zorqv buoz daaih nor, loc hlaax njiec nyei m'nqorngv zoux i buo nzunc naaiv yie haiz siouv aqv, buatc ninh hmien paengv siqv nyei. Liuz naaiv yie mbeix liuz norm mbeix naaiv yie dongh nyei aengx maaih dauh nziex gux yiem yie mv bung laangz daux gaux nzuonx naaiv yie dangv jienv jauv mbuox ninh. Yie daaih haiz maiv lamh kaux, yie koi hnyouv aqv nor maah. Gengh Singx Lingh zoux gong yiem nyei hnyouv aqv. Dongh gux muangx gueix naaic, yie dangv jienv jauv mbuox nyei nziex gux gorngv, Nziex gux aah, muangx yie mbeix norm mbeix, mbeix norm mbeix nduov, yie gengh haiz a'hneiv haic. Naaiv ninh gorngv, ninh mv baac mv gorngv haaix nyungc camv, ninh gengh faix fim haic. Ninh gorngv, Aeqv, kaeqv aac, zeiz nyei. Ninh zungv gamh nziex mv gorngv, gorngv mbuo daux gaux weic yie, ninh mbuo mv baac gamh nziex mv gorngv. Aeqv, zeiz nyei, kaeqv aac, se meih gengh benx yietc dauh kuv mienh, yie mbuo korv-lienh meih, weic zuqc meih yiem ndo haic se meih mv haih mingh mv taux Tin-Hungh wuov se weic laaix maaih mienv ndoh jienv meih. Hnangv nor gorngv cuotv naaic yie gengh hnyouv mun aqv, yie gengh diev mv duqv aqv. Hnangv weic haaix diuc yie gengh ndongc naaiv longc hnyouv fu-sux yaac hnangv haaix nor aengx haih ndoh yie? Nyungc hnangv naaic ndoh jienv yie zoux nyungc naaic yie Yie mengh baeqc aqv maah, yie gengh hnyouv mun haic. Naaic yie da'gengh tengx Tin-Hungh jiez gorn bungx nqoi yie dongh naaic. Naaic yie da'gengh mbenc hnyouv aqv. Hnangv nor dorh ndaangc oix mingh taux naaic aengx oix tov dorc da'nqaang deix dien, dorc haiz gorngv dorc butv baengc dongh, gorngv dorc butv baengc zorc yaac mv longx fai butv haaix nyungc baengc, butv mbu'ziex nyungc baengc zorc mingh lorz morz yaac mv longx fai yaac sipv mienv, yaac longc ziangh hoc sipv mienv camv nyei, liuz yaac lorz morz ndie-sai zorc gorngv maiv jauv cuotv nyungc aqv, cingx daaih lorz Tin-Hungh liuz ninh mbuo daux gaux weic liuz dorc cingx daaih zimh lorz Tin-Hungh. Hnangv naaic oix hiuv deix gorngv dorc buangh deix nyungc zeqc naanc, maaih deix nyungc baengc fai hnangv naaic nor, dongh gorngv dorc jiex nyei baengc naaiv jiez gorn naaiv yie jiez gorn hnangv gorngv guqc nyaah koi hnyouv jiez gorn naaiv dongh naaic. Jiex daaih nqa'haav deix naaic se hnyangx-ndiev 12 hlaax nor maah. Yie dangv jienv jauv mbuoqc nyei ziqc gux mbuo naaic, cuotv hnyangx mingh mienh nyei 5 hlaax, janx nyei 8 hlaax wuov. Baengc yie daaih butv duqv ndaangc deix i buo hnyangx naaic yie daaih butv jienv haih mingh haaix aqv. Liuz aqv cuotv hnyangx daaih naaic nyei sieqv oix mingh Gau^li. Oix mingh Gau^li naaiv yie gorngv mbuox ninh, maa nor daaih mv hiuv duqv gorngv haaix hnoi ziangh haaix hnoi daic mv baac meih gunv mingh aqv, oix zuqc mingh lorz nyaanh daaih goux meih nyei seix yaac goux gu'nguaaz. Mingh naaiv maa daic mv baac meih mv nungx nzuonx. Meih gunv mingh lorz taux duqv nyaanh nzuonx maa yaac mv nangh aqv. Yie daaih paaiv liuz waac aqv. Ninh nyei sieqv gorngv, meih aa maa za'gengh mv bieqc nzuonx nor, oix zuqc aa maa zuqc laengz dorh nyei guaax mingh wuov haav mbotc. Mingh wuov haav mbotc naaic maaih มูลนิธิ maaih mienh tengx yie dorh guaax liuz naaiv yie se daaih mv nzuonx yie yaac laengz nyei, mv baac oix maa laengz diuc naaic yie caux nyei sieqv naaic laengz ziangx aqv, gaax hnangv janx gorngv สัญญา wuov. Laengz zingh Tin-Hungh yie aengx huotv nqaang dien oc, yie mv dauh sieqv naaic ninh doqc nduqc hnyangx wuov ndiev ลำปาง wuov, Kenneth McKenzie wuov ninh yiem Morning naaic ninh duqv haiz jiex kaux ประเสริฐ nyei nyungc nor maah. Ninh hiuv liuz maaih ninh gamh nziex mv gorngv naaic, norm hnoi yie gengh gorngv nzengc aqv bun ninh naaic, ninh oix yie caux ninh gorngv. Gorngv liuz naaiv yie laengz liuz naaiv, ninh za'gengh yaac zoux sou daaih mingh aqv. Mingh naaiv yie aengx butv jaa kouv nyei baengc naaic se nduov hnyouv mun, hnyouv yaac mun nqa'haav douc naaic naaiv วัยทอง naaic zungv kuh yiem deix aqv. Hnyouv mun janx gorngv nyei hlan naaic nduov, ไวรัสตับอักเสบบี wuov mienh nyei waac naaic mv hiuv daaih hnangv hlan buoz-doqc wuov. Nyanc ndiev naaic nyanc donv jienv hnangv coqv naaic ninh mbuo mv bun nyanc lorqc, ninh mbuo heuc yie zuov buo hlaax nyieqc ninh mbuo fungx nziaamv fungx nyei nyungc-nyungc cekv liuz ninh mbuo hiuv duqv gorngv lorz mv buatc มะเร็ง naaic ninh mbuo daaih bun yie nyanc, yie daaih nzauh nyei nor maah liuz. Yie nyanc mv baac yaac donv jienv hnangv liuz naaiv kouv jiex naaic yie mv ndiev ga'sie maaih douc jaangh ndau mbuo nyei jaangh-kuv wuov douc jaangh naaic, muonz-muonz ndaamv muonz naaic hnangv biaav nzunc nor. Bueix mv duqv gengh mun daaih naaic gengh nyiemv aqv nyei jangc dorn mv baac mv haih haaix nor zoux aqv. Baav ndie yaac daaih tengx mv duqv mv baac baav camv yaac gamh nziex. Daaih hnangv nor doh nor diev ninh yaac korv-lienh gorx yie. Liuz naaiv yie daaih gengh yaac jangx zuqc yiem norm mbeix yaac jangx zuqc nyei ziqc gux hnangv naaic gorngv mbuox yie naaic se nqa'haav aeqv, janx mienh nyei haaix nyungc laaix yie mv jangx aqv, jangx duqv janx naaiv bieqc janx nyei 5 hlaax nyei. Liuz naaiv yie zorqv ninh waac yie gorngv, yie daaih meih auv yie, meih corc maaih qaqv zorc naaiv yie gengh sueih meih zorc yie ganh nyei, yie mv haih zorc yie ganh aqv, yie mv haih njoux yie ganh aqv, yie gengh maiv lamh kaux aqv. Gorngv meih bungx nqoi yie nor, yie maaih dorngx bangc nyei, yie ngoic jaa maaih longx, yie huin zaaix yaac maaih lamh bangc, huin mbiaauc yaac maaih lamh bangc. Naaiv yie mbuo gengh i hmuangv gorngv ndortv, gengh gorngv ndortv ndoqv nyei waac, caangh laangh nyei waac. Ninh naaic gaax yie huin zaaix mingh haaix, yie gorngv yie maaih i dauh ziqc gux hiuv duqv Tin-Hungh. Huin mbiaauc yie mingh lorz nyei ziqc gux ciang, ninh mbuo yaac hnamv Tin-Hungh. Huin zaaix yie mingh lorz nyei ziqc gux wangc. Naaiv se benx mv deix daux gaux guanh. Liuz ninh gorngv hnangv naaic naaic, meih mingh aqv, yie laengz dorh guaax, hitv deix guaax nyiemv yie dorh jienv mingh lorz meih. Yie daaih nduov ninh nyungc-nyungc nduov gorngv horpc nzengc liuz aqv, ninh dorh guaax yiem biauv, yie nduov guaax njormh mingh, ninh muangx jienv guaax yie mingh gorngv nyei naanc zingh, gorngv nyei fiem zingh nyei ziqc gux gorngv mbuox yie. Hnangv naaic se tengx yie daux gaux hnangv gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, funx gorngv hnamv daaih maanc naaic maaih yienh fiuv mienv muoqv. M'hitv naaic yie gorngv yienh fiuv mienv muoqv yie mv sipv maah, yie gengh laengz zingh yie mv joux waac naaic yie mv gaengh sienx Tin-Hungh baac daaih maaih norm hnyouv yie gengh hnamv nzengc bangc Tin-Hungh aqv. Yie aengx tov huotv nqaang dien. Nqa'haav yie hoqc haih Ging-Sou daaih duqv wuov dauh nduov ทหาร wuov, wuov dauh baeng wuov, baeng-bieiv ninh lorz Yesu zorc ninh nyei nduov nouh wuov, da'kungx daan sienx naaiv longx wuov. Yie naaic gengh haiz liemh Ging-Sou naaic yie haiz hneiv gorx. Aengx gorngv liuz nyei ziqc gux aqv, dorh jienv yie bieqc mingh guon nyei gaengh daux gaux. Tov Ziouv Zaangc Diex korv-lienh wuov dauh mienh, yie Yie naaic yie mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic hnangv naaic heuc naaic gengh se gengh mv haih gorngv aqv. Gengh yietc dauh mienh naaic za'gengh sin-biei yomh yomh daaih haiz mbuo ganh naaic haiz faix nzengc aqv lorqc. Norm ziangh hoc aqv daaih haiz ความรู้สึก naaic daaih haiz hnangv jaax mbuo bieqc wuov jiex jauv-kuqv gu'nyuoz nyei nor. Wuom-mueic luqc luqc nyei za'gengh, gengh nyiemv gau siangx hekv aqv. Mv baac nyei ziepc gux nanv jienv buoz ninh yaac nyiemv lorqc. Ninh daaih korv-lienh gau yie daaih njuonv njuonv nyei nyiemv i ziepc gux fun hnangv naaic daux gaux, daux gaux gau nyiemv baac mi'aqv cuotv ga'nyiec ka'lauh daaih nziaauc yaac haaix nyungc njang nyei. Nziaauc naaic daaih yie naaic daaih yie za'gengh kaux jienv Tin-Hungh aqv. Liuz yie yaac mingh leiz-baaix dorngh. Yie mingh biaa nzunc leiz-baaix dorngh, yie za'gengh สัมผัส taux Tin-Hungh aqv. Muonz ziepc gux wangc tengx yie daux gaux naaic mv baac yie daaih lingh wuonh buonc lorqc mv baac yie ganh naaic yie mv gaengh mengh baeqc. Yie mbuo nyei fin-saeng zunh doz gorngv Yesu dongh haaix dauh, mbuo se dongh haaix dauh, mbuo se zuiz-mienh dongh haaix dauh, zuiz naaic se hnangv haaix nor. Naaic se fin-saeng zunh doz gorngv deix jauv. Aengx gorngv Yesu daic, nduov ndau-ndiev gorn-ndoqv dongz, ziqc fiqv, nduov mba'ong piqv mbaaix nzengc, mbuo mv maaih haaix nyungc nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh aqv. Yesu daic div nzengc mbuo nyei maanc zuiz nyei zuiz, div nzengc mbuo nyei zuiz-nimc aqv, buoz nziaamv nzaaux nzengc mbuo. Yie daaih dongh hnoi naaic yie daaih gengh yiem leiz-baaix dorngh nyiemv, za'gengh hiuv duqv gorngv ih hnoi naaic yie taux Tin-Hungh, yie duqv buatc Tin-Hungh aqv. Yie gengh nyiemv duqv kouv nyei yie naaic leiz-baaix dorngh. Za'gengh hnyouv gengh bun nzengc Tin-Hungh aqv mv baac mv hiuv duqv gorngv zipv Tin-Hungh hnangv nor zipv naaic yie mv daaih mv gaengh hiuv. Nyei nziex mangc mbuo naaiv norm yie nyei lorqc mv baac yie maiv bieqc hnyouv. Mv baac naaic se Tin-Hungh nyei za'eix nor maah. Wuov hmz hlaax naaic yie mingh lorz Tin-Hungh daaih nqa'haav 12 hlaax naaic wuov yaac fuqv fin-saeng daaih, daaih taux naaiv daaih dorh yie zipv Tin-Hungh. Naaiv yie lorz buatc Tin-Hungh daaih yie naaic gaax ninh mbuo, ninh mbuo gorngv gengh maaih nyei, dauh Saan Luangh fin-saeng naaic gengh maaih nyei. Yie gorngv maaih naaiv, yie naaiv Janx-Taiv deic naaic yie mingh lorz taux buatc aqv, mingh taux gengh zorqv yieqv bun dangh ninh naaic gengh mbuoqc horngh nyei mbeix. Naaiv ninh mbuo gorngv mbuox yie maiv haih buatc naaiv, naaic cuotv nyeic guoqv mingh zoux gong yaac zoux gong weic Tin-Hungh aqv. Mv baac dangh yie hnangv naaiv ngorc ni Tin-Hungh dau nyei daux gaux waac naaic, Tin-Hungh ganh dorh jienv ninh daaih taux naaiv daaih lungh muonz zanc daaih bueix muonz naaiv, อาจารย์ Jong mbuo nyei leiz-baaix dorngh daaih bueix wuov mbotc naaic yie. Ninh nyei nziez maac gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, ninh zungv sienx Tin-Hungh daaih ninh zungv zoux zingh ginx, ninh zungv aengx dorh jienv mienh daaih caux ninh sienx mv baac ninh daaih mv gaengh duqv dorngx zuangx zipv Tin-Hungh. Naaic yie se mv bieqc hnyouv hnangv nor maah, yie daaih laaic yie duqv zipv nyei nor maah. Liuz naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, ninh yaac duqv mbeix norm mbeix ndouv ndouv aqv, tov Saan Luangh fin-saeng dorh jienv yie zipv naaic. Yie haiz a'hneiv gau, mbeix yaac duqv, yaac gengh duqv dorng jienv naaiv yaac fuqv fin-saeng dorh yie zipv Tin-Hungh. Aengx laengz zingh dorc, aengx da'nqaang diqv dien nzuonx diqv dien naaic diqv dien dorc dongh hnangv ndaangc dorc gorngv yiem dorc sienx mienv nyei ziangh hoc naaic dorc gengh jienv haic nor orqc, wuov haaix nyungc mienv haaix nyungc yaac zoux, mv gunv haaix nyungc nyei mv bung ndortv nor, gengh mv bung ndortv. Hnangv nor dongh yiem dorc butv baengc nyei ziangh hoc naaic dorc longc zinh nyaanh, lorz zinh nyaanh zoux deix jauv, zipv mienv, mangc mienv, mbuoqc mienv, zoux deix jauv camv ndongc haaix nyei fai? Ndorm muonz nyei sipv se mv funx aqv. Liuz nduov cuotv nyieqc lorz mienh, yie ganh nyei nza'hmien naaic, yie mbuo i hmuangv naaic se gengh jaax i diuh gong-daqv jouh naaic, za'gengh jaax hlo nyei, za'gengh da'nyeic dauh diuh naaic yie mbuo se paaix ndiangx daaih jaax, mv baac jaax jiex domh ndoqv se bun mienh yangh jauv jiex hnangv. Liuz nqa'haav diuh naaic yie mbuo za'gengh lorz รถไถ daaih za'gengh lorz janx nduov tor nie, tor sai-ziou, tor bunx, tor cement daaih lorz รถไถ daaih gengh cenv daaih, aeqv, se jiex wuov domh ndoqv dorh naaic se zuangx mienh nyei dorh, mv baac yie za'gengh tor ziex cie la'bieiv daaih wuotc wuov zoh dauh, dorh nyei dauh daaih zoux tor nie dinh jeiv za'gengh zoux taux bun mienh yangh liuz, yie ganh aengx lorz mienh paaix ndiangx daaih jaax jienv ga'hlen aqv, zoux naaiv mienv nyei leiz, zoux leiz-nyeic. Mv baac yie mbuo yaac longc dungz, longc jai, longc camv nyei. Sai-zinh nyei se mienh yaac mv longc mbuo nyei mbu'ziex lorqc, mv baac se daaih nduov mbuo nyei dongh naaiv faam mingh feix nzuonx heuc muoz-doic caux mbuo guangc jienv gong, za'gengh longc mv buoqv saeng-kuv zoux naaiv longc camv nyei lorqc nduov. Daaih zoux sen daaih gaav daaih longc lorqc, gaav daaih zoux. Mv baac wuov hnangv nor dorc buatc haiz zoux gau haiz maiv jauv cuotv fai dongh dorc butv baengc nyei ziangh hoc aengx qaqv sipv mienv fai lorz mor yaac mv longx norm ziangh hoc dorc zoux gau haiz nor haiz liuz hnyouv fai maiv jauv cuotv fai? Zoux se hnyouv nqaai, zoux se hnyouv nqaai nor, zoux se daaih aengx diev jienv aengx tengx nyei i dauh sieqv naaic aengx jaax gong-daqv jouh aengx gauh hlo. Za'gengh zoux daaih hnangv yietc norm yinh za'gengh cen-cen za'gengh longc ziex dauh dungz, longc ziex, longc biaa juqv norm jai, longc nzoih aapv, longc dungz ziex dauh nyei aengx zoux. Aeqv, zoux gau yie ndorqc, yie oix mbenc diuh gong-daqv jouh gan nyei sieqv jaax naaic, six hmeiv daaih jaax gong-daqv jouh naaic, ndorqc yiem cie naaic ndortv njiec ga'ndiev daaih. Ga'naaiv yie naaic cie ndortv naaic, mv baac mbuo zuqc jangx jienv naaiv daic ih hnoi naaiv haaix dauh dingc yie jaax gong-daqv jouh, yie nyei hnyouv naaic taux ndongc naaic. Yie naaic cie naaic hiuv duqv gengh ndortv nor, yie naaic cie ndortv naaic mbuo nyei hnyouv gorngv, naaiv gengh daic niaa, naaiv haaix dauh dingc yie jaax mv diuh jouh naaic, hnyouv hnangv nor hnamv baac ndortv njiec ndau mingh meih aqv. Mv hiuv. Mv baac se ninh mbuo aengx gengh hiuv nzuonx daaih yie naaiv biauv nzang daaih, nzang daaih dorh mingh janx bueix, bueix jienv dangc nqorngv-famv haaix nyungc ziux nzengc se mv benx hnyungv aengx nzuonx daaih, doqc gauh longx daaih, daaih jaa taux duqv. Maaih gunv baengc naaiv mingh, taux ndiev paax jorh wuov gauv ciou yaac mingh mangc ziex nzunc lorqc, aengx caux ndau maiv qiemx pu weic zong buv nor wuov yaac mingh, mungv naan yaac mingh mangc mienh gorngv, mangc gorngv. Wuov laengz zingh Tin-Hungh oc, naaiv se yie daaih tov borqv jienv naaiv mingh aqv. Yie kouv daaih naaic mingh gau, taux ndiev paax jorh naaic, njiec jouh mienh gorngv mbuo maaih baengc aqv daaih lorz yie. Nyei sai-diex zungv sienx Yesu mingh duqv 13 hnyangx aqv nor. Yie sienx Tin-Hungh mingh naaic, yie gengh haiz mbuoqc horngh gorngv naaiv, gengh Tin-Hungh gengh oix njoux haic yie, gengh Tin-Hungh gengh ginv yie, gengh yiem nyei maa nyei ga'sie mv baac yie gengh yiem ndo haic, yiem mv bung laangc nyei deix. Liuz aqv, nduov wuov, nzuonx daaih lorz dorh mv joux waac daaih hnamv, daaih haiz naaiv mbuo hnoi haaix noic duqv, haiz mingh duqv taux Tin-Hungh wuov hnyouv naaic kungx naaic hnamv hnangv, mv baac mbuo mv bungx laangc. Yie sienx gorngv lungh ndiev mv baac maaih mienh hnangv yie nor hnamv camv nyei. Liuz yie zinh ndaangc yie butv gau baengc, butv gau m'deix juangv naaic lorz mienh mangc gorngv yie naaic yiem jiu mienv ndoh jienv jaang aqv, aav lamh ken aqv. Nyei jaang ndiev naaiv yaac za'gengh nduov laanh laanh wuov jiex nduov hnangv janx gorngv nduov dongh loz dienh wuov baav wuov, za'gengh yietc diuh jauv naaiv laanh laanh wuov jaang yaac zietc yaac gengh butv baengc kungx butv juangv hnangv. Gorngv daaih din din mungh mungh gorngv meih ndeic naaic maaih norm njang mv bung haaix ndau mbiaauc maengx, daaix maengx naaic gorngv jienv mengh gorngv, hnangv naaic naaic yie zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv daaih yie mbuo naaiv yie mbuo zoux duqv longx, yie gengh mingh taux zong buv ninh mbuo nyei Bienh Hungh miuc wuov gengh ciev jienv geh. Fungx naaic yiem fiuv mienv, caeqv yiem fiuv mienv. Yie zinh nyaanh naaic, yie mv maaih mv baac yie daaih daav za'eix lorz taux duqv. Yie zoux gorngv gu'maeqc naaic nqaaiv gorngv naaic lungh mv duih mbiungc naaic nyei gu'maeqc naaic buonv-zinh ndortv nzengc naaic hungh jaa tipv duqv 5000 zinh naaic yie zuov jienv duqv m'deix nyaanh daaih naaic yie dorh mingh njoux nyei maengc. Yie mv gamh nziex nyei buonv ndortv aqv. Yie gengh sem zingh ndo aqv, mingh gau yie ganh yie mv korv-lienh lorqc. Mingh gau yaac hmuangx ndau yaac juix nyei weiv nyei sieqv mbuo dorh jienv yie mingh. Hnamv naaiv fu'jueiv oix longc mbuo nyei maengc, mbuo ganh yaac oix longc naaiv dorh jienv nyei weiv daaih kouv gau nyei weiv naaic se daaih caux yie daaih zoux laangh yaac benx mienh yie maaih lamh hnamv haic. Zoux hnyouv ninh yaac haih zoux yaac yie zuqc zeiv mbenc mienv kouv gau. Mingh gau yie haiz hnyouv mau hnyouv mun aqv, mv baac mingh liuz nzuonx daaih yaac daaih mv longx. M'daaih dongh naaic kouv dongh naaic mun, gengh butv gau naaic gengh mv haih gorngv aqv nduov. Nyei sin zaangc mv maaih norm dorngx longx aqv. Hueix zong buv yaac mingh liuz wuov mborqc sliemh ndiev nor haaix ndau nor lorqc. Hueix paaix jorh naaic mingh gau, jauv naaic hnangv nor njuotv naaic yie jienv m'zing yie buatc nzengc aqv. Weic zuqc hiuv, weic zuqc gorngv paaix jorh naaic haiz mienh haaix dauh gorngv mingh paaix jorh, mingh paaix jorh mangc mienv, mingh paaix jorh mangc maengc. Mv baac jangx haaix dorngx gorngv, mbuo daaih se daaih lorz yie, ninh mbuo nyei, ninh mbuo nyei sai-diex dongh wuov อาจารย์ setv tortv bun ninh mbuo wuov. อาจารย์ daaih mingh sienx Yesu nyei nor oc, mbuo daaih se daaih lorz yie. อาจารย์ naaic yiem Korng-Laan. Ninh mbuo heuc yie zoux nzie gux laac. Nzie gux mbuo maaih hnyouv daaih lorz yie, yie haih tengx mbuo mv baac yie ganh benx nor yie maiv lamh lorz aqv. Nyei sai-diex naaic zungv sienx Tin-Hungh mingh duqv 13 hnyangx aqv. Ndongc naaic mv baac yie daaih zuqc se aengx, zuqc se daaih mv lorz Tin-Hungh lauh nyei. Ok, mingh paaix jorh yaac mingh lorz yaac mv longx oc. Hnangv naaiv aengx mingh taux Mungv Naan nor, mingh mv zeiz Mungv Naan, mingh wuov jiex Hueiv Gau aqv. Mingh Hueiv Gau ndau, Paav-Laang jiex dorngx aqv. Zong buv yaac mingh, Hueiv Gau yaac mingh, yie gengh ndaamv muonz ndaamv seix yie mingh lorz mienh diex jaax jouh nyei nauz mbuo nyei juoh mbuo naaic dorh jienv mingh gengh i hingh hmuangx mingh yie naaic yie gengh duqv njiec buonv ndo nyei. Gengh naaiv se kaux taux maengc nyei jauv nor maah, yie gengh longc hnyouv haic. Ninh gorngv mingh paaix jorh wuov naaic, dauh Gauv Cing naaic mbuo nyei fun, Gauv Ziou, Gauv Ziou aqv. Ninh gorngv, Nziex guoqv, mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo, nduov, mbuo maaih baengc daaih lorz yie mbuo, yie mbuo naaic, yie mbuo fin-saeng naaic, mingh lorz Tin-Hungh, yie mbuo sai-diex naaic mingh Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh nyei aqv. Mv baac ninh gorngv nduov, ninh njiec jouh mingh naaic buatc nyei mbuo Tin-Hungh mienh aac, buatc mbi mbung mbiouh, mbi mbung mbiouh ndau, ndoqc hlen yiem wuom njaangh hlen la'haaix naaic mbiouh mbiouh nyei, gorngv ziemx liuz wuom mv buatc aqv, lorz maiv buatc aqv, hnangv sopc dang nor. Ninh gorngv, o, naaic ninh mienh mbuo jiex wuom nyei leiz wuov hnangv nor naaic ninh duqv buatc taux naaic. Hnangv wuov douc naaic ninh gorngv mv haih mingh mv taux, lorz mv buatc aqv nor. Laengz zingh, laengz zingh wuov mbuo aengx hnangv nor buatc taux gorngv orqc, naaiv dorc ninh gengh zoux gengh njiec buonv yaac mv zeiz hungh hec njiec buonv, deix dien njiec buonv, njiec gau buonv nzengc aqv, mv maaih za'eix jomc jauv aqv, mv baac mv duqv baengh orn, mv duqv zien baengh orn, mv duqv longx baengc yaac mv duqv longx, butv jienv baengc, baengc yaac mv duqv longx. Wuov ganh nyei nqox, ganh nyei jangc dorn benx yie ndie-sai yaac mv haih zorc aqv. Hnangv naaiv nor bangc mienv yaac mv haih tengx duqv mingh lorz ndie-sai yaac mv haih zorc aqv. Hnangv naaiv nor bun cing gorngv jomc jauv aqv, lorz mv duqv za'eix, mv haih tengx duqv ganh aqv orqc. Hnangv naaiv nor mv nzunc aqv, dorc cingx daaih lorz Tin-Hungh nor orqc. Jangx gorngv hnangv nor jomc jauv liuz aqv, maiv jauv, jomc jauv yaac mv maaih za'eix aqv. Liuz dorc cingx daaih huin daaih lorz Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor jangx hnangv nor aengx jangx dorc gorngv wuov maaih gux mbuo, juoh mbuo orqc, muoz-doic duqv i dauh gux duqv daux gaux weic dorc bun dorc liuz mv nzunc aqv, dorc gengh duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, daaih lorz kaux Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz, naaiv se oix gorngv deix yaac bun hnangv jiex gorngv nor, mv zeiz gorngv oix gorngv daaih weic oix ndapv fai ngatv zuqc orqc mbuo sienx mienv nyei mienh fai. Naaiv se benx ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo buangh jiex, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo buangh jiex nyei jauv liuz ninh mbuo duqv siouc nyei kouv naanc liuz aqv, ninh mbuo mv maaih jauv cuotv aqv, mv hiuv duqv huin mingh haaix bung. Hnangv ninh mbuo gorngv nyei joux waac orqc, ninh mbuo njaaux cuotv jiex naaiv gorngv, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai, yaac mv maaih haaix dauh tengx, gengh hnangv dorc mbuo nor orqc, gengh huin mingh haaix bung yaac mv maaih haaix dauh haih tengx aqv, tengx duqv liuz jomc jauv aqv. Mv baac dorc gorx mbuo ninh mbuo huin daaih lorz Tin-Hungh orqc, ninh mbuo huin daaih lorz Tin-Hungh, lorz duqv buatc jauv orqc, lorz duqv dorngx kaux. Hnangv naaiv nor aengx mingh deix, zuqc mingh jiu tong deix dien mienh muoz ndaangc mangc gaax mienh, o, laengz zingh Tin-Hungh ih muonz maaih mienh muoz yiem naaiv, ih hitv maaih mienh muoz yiem naaiv 240 laanh orqc, mienh muoz zatv deix. Laengz zingh Tin-Hungh fai oix zatv deix nyungc fai oix fiev deix nyungc daaih. Laengz zingh ceng Tin-Hungh yaac duqv nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo gunv zatv deix fai fiev deix waac daaih ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv gorx caux dorc nyei maengc, ninh mbuo zingh ginx nyei waac, ninh mbuo duqv taan cuotv, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo, ndongc haaix hnamv Tin-Hungh, ndongc haaix hnamv mbuo nyei aqv. Mbuo hnangv jangx wuov, dorc gorngv zinh ndaangc mbuo yiem jienv mienv buoz-ndiev hnangv yienc fiuv mienv daaih hoic jienv mbuo, noic ndutv ndutv aqv. Gauh camv orqc, dongh wuov hnangv jangx gauh kaeqv hiuv nyei haic, hnangv jangx dorc gorngv nor, maaih dauh dorc maaih dauh muoc fih hnangv nyei yiem Naamh Giqv, ninh mbuo yaac mangc mienv cuotv daaih gorngv, o, yienc fiuv mienv ndoh jienv aqv, mv taux mbu'ziex hnoi daic aqv. Mv baac mienh muoz se gorngv meih mbuo buangh zuqc naaiv nyungc nyei mienv hoic meih mbuo, yienc fiuv mienv hoic meih mbuo, meih mbuo mv maaih jauv cuotv, huin daaih lorz Ziouv Yesu, huin daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv dauh muoc bueix jienv โรงพยาบาล, mv maaih jauv cuotv, ninh mbuo mangc daic aqv. Mv baac yie, ninh mbuo heuc mbuox taux yie, yie duqv mingh taux wuov โรงพยาบาล ndie-sai biauv mingh dorh ninh daux gaux, dorh ninh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc ga'sie maaih maengc ziangh nyei. Ninh zaih sienx taux Tin-Hungh nyei, ninh ga'sie aengx maaih maengc ziangh nyei. Se gorngv meih mbuo zuqc mienv hoic, zuqc yienc fiuv mienv fai haaix nyungc mienv yaac zeiz dongh hoic meih mbuo, meih mbuo noic mv ndutv, lorz mv duqv jauv cuotv, tov meih mbuo liouh hnyouv, koi hnyouv daaih lorz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu haih tengx duqv meih mbuo. Aamen nyei fai? Aamen. Tov fih hnyouv daaih hnangv jangx dorc oix. Yie oix naaic deix ndau wuov mor nyei sieqv dorn, dongh ninh mbuo gorngv taux jaax ndau wuov gong-daqv jouh fai buatc ninh mbuo jaax ziqc jouh, ninh mbuo za'gengh zoux deix jauv naaic. Hiuv gorngv mbuo ganh oix zoux fai haaix dauh mbuox meih mbuo mingh zoux deix jauv nyei, mbuo oix zuqc mbenc fai oix zuqc hnangv nor jaax fai, fai mbuo ganh fai mangc mienh zoux liuz mbuo ei jienv mienh zoux fai nor. Laaih yie mv nangc hiuv taux mv deix ndau wuov douz zoux, yie mv nangc hiuv taux mv deix douz zoux. Se yie hnangv daaih maaih ziex dauh zungv hiuv hnangv yie nor. Haaix dauh mbuox mbuo mingh zoux deix jouh fai zuqc jaax deix jouh, jaax liuz jouh se jaax jouh naaic weic haaix diuc jaax diuh jouh, jouh tengx haaix nyungc fai se daaih mbuo njiec buonv ndongc naaic camv nyei, dongh norm ziangh hoc naaic buatc mbuo daix dungz daix jai daix ziex nyungc naaic, yaac guangc zinh nyaanh yaac mingh lorz, Mbuo zoux diuh jauv naaic, jaax diuh jouh naaic weic oix duqv haaix nyungc fai haaix dauh mbuox meih mbuo zuqc zoux naaiv oc, liuz nor mbuo duqv haaix nyungc fai nyungc. Naaiv se a'hneiv nyei oc, mbuo naaiv yie aengx huotv nqaang dien liuz se daaih gorngv jaax jouh mv kang. Yie mbuo i hmuangv nyei maengc naaic butv gau baengc naaic, nduov, yie se gorngv deix naaiv mbuo se mv zeiz gorngv mienh janx nyei waac heuc tuang mbun kun wuov, mbuo mienh naaic mbuo se mv zeiz gorngv guaix mv deix zaeqv naaiv maah. Nyei maaih buoc naaic, nduov, nyei baeqv ndortv mingh naaic ninh nzauh gau, ninh ganh yaac butv baengc naaic, ninh m'zing mbuov mingh naaic. Yie mbuo juoh nziex doic, yie mbuo yiem naaiv deic-bung yie mbuo se maaih biei juoh nziex, mv baac yie aengx gauh faix jiex yie naaic, weih buoz liouc nyei, yie yaac duqv laengz waac longx nyei mbuox ninh, aa maa qiemx longc hnyouv yie yaac buangv hnyouv zoux bun maa. Meih ninh gorngv ninh kouv gau ninh oix buov in, gorngv mbuox ninh mangc mv buatc mv baac mv benx hnyouv yie yaac nduov, laengz daav bun ninh buov naaiv. Yie se gorngv taux naaiv nyei jauv naaic yie se daav 8 hnyangx in maaih 8 hnyangx lengh nyei maaih buoc se daaih ndortv mingh aqv. Yie mbuo i hmuangv nza'hmien naaic yie butv nyei baengc naaic butv gau naaic, nyei jangc dorn mv maaih jauv cuotv aqv. In yie yaac bangc jiex buatc nyei maa buov in naaic, nyei jangc dorn yaac zuqc daav in kouv nyei yie buov. Ziex nzunc naaic yie njormh jienv ga'lorqv naaiv yie se oix gorngv daaih nduov, gengh gorngv nzengc nyei maengc nduov bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc maah. Nduov, njormh jienv ga'lorqv naaic nyiemv, mv buov yaac kouv, buov yaac haiz nzauh naaic. Nyei jangc dorn gorngv, mv buov yaac kouv kouv ngauh ngauh, daav bun buov jienv yaac njormh jienv ga'lorqv nyiemv heuc ninh hnangv haaix nor zoux. Yie gorngv yie mv oix zoux bangc in, mv oix zoux buoz in mienh, mv baac yie maiv lamh kaux naaiv. Yie za'gengh, yie dorng zuangx yie yaac za'gengh duqv gorngv yie haiz kungx benx wuov zingh ginx yiem naaiv leiz-baaix dorngh fatv fatv nyei, yie zungv haiz mv huaah mv zuqc zuqc nyei. Naaiv se gorngv daaih bun lungh ndiev mienh duqv haiz nzengc. Yie haiz gengh laengz zingh Tin-Hungh njoux yie cuotv. Mienh maaih joux waac gorngv, yangh in naaic yietc diuh guv guaix louc, aeqv, buangh feiv njoux saeng naaic se buangh zuqc oix daic, mv baac njoux duqv nangh nyei naaic, aeqv, gauh hingh gauh lingh deix mienv naaic. Naaiv ih zanc yie lorz buatc Yesu naaiv aengx gauh lingh in naaiv nyungc naaic. Dauh dangh nduov, fin-saeng naaic nyei waac gorngv taux jaax gong-daqv jouh naaic hnangv haaix nor, ninh se maaih a'leiz gorngv zinh ndaangc nyei ong-zeiv yiem ninh gorngv nduov dorng jaa daaih, oix longc dorn-jueiv longx, oix nduov maaih jaa maaih seix longx se daaih zuqc jaax gong-daqv jouh oc, mv dungx la'kuqv. Gong-daqv jouh naaic se da'yietv daaih ninh weic jienv mbuo yaac mv butv baengc, maaih fuqv-loc, maaih nduov zinh zoih duqv zinh duqv nyaanh, ninh nyei laangc laangc hnangv nor hnangv lorqc, jaax gong-daqv jouh aqv. Ninh gorngv nduov mbuo ziangh seix jaax duqv jiex se daaih jaax buo diuh, jaax mv jiex naaiv jaax yietc diuh yaac mv benx nyungc nduov. Domh mienh zinh ndaangc ninh mbuo hnangv nor gorngv jiex nyei nor, mbuo se daaih jangx duqv hnangv naaic hnangv. Liuz mv baac daaih zoux gorn daaih hnangv nduov Ging-Sou gorngv nor, korng-morngh hnangv, ninh mv maaih nyungc haih tengx duqv mbuo, yaac mv maaih njoux, mv maaih nyungc guangc zinh nyaanh hnangv. Hnangv nor da'yietv aengx ziouc jiez gorngv oc, nduov fin-saeng oix hiuv oix naaic yie mbuox nyei. Aeqv, loz-hnoi mienh nyei guei-jei naaic gorngv daaih se faix nyei yaac mv hlo. Aeqv, ih zanc mienh aeqv, nduov maaih mangc maengc sou ni, maaih mangc gorngv mbuo cuotv seix hnoi-nyieqc mv nzengc, hnyangx-daauh mv nzengc, ziex nyungc nyei gapv daaih mbuo aengx cuotv seix naaic mbuo nyei aengx ziex seix qiemx daaih nyei zaeqv nor nyei. Mbuo mbenc hlo naaic se mbenc gorngv mbuo jaauv jiex daaih zinh ndaangc wuov seix nyei zaeqv. Mbuo qiemx haaix nyungc oix zuqc longc haaix nyungc jaauv naaic, ei jienv naaic mangc maengc nyei sou. Maaih nyei, yie mbuo naaiv deic-bung daaih maaih mienh mangc maengc daaih nor mbenc jienv jaauv ninh mbuo mangc maengc naaic, ninh yietc jiex gorngv gong-zoh sou wuov, gorngv daaih mbuo daaih haiz lingh gorx mbuo daaih nduov ei jienv zoux nor maah naaiv, daaih maaih yietv maaih nyeic nyei zoux naaic mbuo oix douh duqv longx. Gorngv mbuo siangx gengh qiemx zaeqv mbuo yaac oix jaauv taux sung aqv. Mbuo daaih nduov mv maaih nyungc zaeqv siangx, mbuo mv seix mbuo jaauv sung dih seix mbuo yaac duqv longx nyei. Mbuo daaih maaih norm mauv nyei naaic, daaih hnangv naaic hnangv lorqc, daaih zoux liuz yaac mv haih longx. Zoux liuz naaic kouv gorx, mbuo aengx maaih deix naaic aengx jaa kouv, jaa kouv naaic daaih maiv lamh gorngv dorngx aqv. Yaac mv daan tengx mbuo ganh hiuv duqv muoz-doic haaix dauh oix maaih hnyouv zoux naaic mbuo daaih longc nzengc hnyouv qaqv taux jienv mbenc. Mbuo yaac fih hnangv mbuo ganh yaac zoux mv cuotv daaih muoz-doic tengx jienv mbuo mbenc naaic. Yietc diuh gong-daqv jouh se za'gengh mv zeiz heuc duqv mbenc. Mbuo ih hnyangx mangc daaih dih hnyangx mbuo oix zoux naaic mbuo daaih qaqv mbenc mbuo deix zinh nyaanh, mbenc mbuo deix saeng-kuv naaic za'gengh mbenc kouv nyei. Mbenc liuz yaac mv zeiz gorngv hnangv mbenc tengx fu'jueiv dorng jaa wuov duqv norm jaa yaac mv zeiz. Za'gengh yietc dauh jauv-hlen jaax daaih zorqv zeiv naetv jienv daaih siqv nzengc daaih gengh zoux daaih guangc wuov hnangv hnangv nor. Ok, laengz zingh. Ok, hnangv nor laengz zingh nor duqv hiuv deix ok hnangv naaiv nor. Mv nzunc mbuo mingh taux a'jang duqv gorngv taux deix loz-maengc duqv zoux deix jauv mv baac jomc jauv nyei orqc, mv haih tengx duqv zipv baengh orn, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac mv duqv baengh longx hnangv nor nor, nqa'haav hiuv duqv daaih lorz Tin-Hungh, daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh liuz aqv, mv nzunc naaic taux dorc mbuo. Nqa'haav dorh mbuo goiv hnyouv daaih sienx liuz Tin-Hungh oc. Maaih da'yietv kang oc naaic, hnangv nor dorh mbuo daaih sienx liuz naaiv dauh Tin-Hungh, zieqv duqv gorngv ih zanc naaiv dauh Tin-Hungh se hnangv haaix nor, se hiuv duqv naaiv dauh Tin-Hungh se dongh haaix dauh Tin-Hungh, dongh ih zanc dorh mbuo duqv lorz duqv buatc hnangv jangx wuov, jangx dorc gorngv, gux dorc daux gaux nyei ziangh hoc gorngv, Zaangc Diex nyei tin-dorngh Diex nor fai? Tov yie mbuo nyei nduov, Ziouv Zaangc Diex korv-lienh laanh mienh aqv. Hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic heuc mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex. Hnangv nor mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex hnangv nor dorh daaih sienx naaiv dauh Tin-Hungh liuz aeqv, dorh hnangv haaix nor duqv zieqv taux naaiv dauh Ziouv Zaangc Diex fai naaiv dauh Tin-Hungh se hnangv haaix nor nyei Tin-Hungh. Hnangv nor oix bun dorc gorngv deix gorngv ih zanc dongh lorz dorc daaih lorz duqv buatc Tin-Hungh mi'aqv. Dorc hnangv haaix nor duqv buatc naaiv dauh Tin-Hungh, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv aqv dorc. Hnangv nor tov dorc gorngv deix fai wuov morz aengx maaih gunv tengx jaax deix. Ih zanc yie se hiuv duqv gorngv mbuo nyei m'dauh Tin-Hungh naaiv se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziangh ninh haaix nor ziangh? Ziouv Yesu ninh gengh Tin-Hungh siev jienv ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih yiem naaiv baamh gen benx buangv nzengc, maaih orv sin caux mbuo fih hnangv. Ninh yaac buangv nzengc doz. Ninh se daaih haih teix duqv mbuo nyei zeqc naanc, teix duqv mbuo nyei baengc tongx, teix duqv mbuo nyei zuiz-nimc, nziaamv-fei nyei zuiz-nimc. Ninh daic mingh buo hnoi ninh aengx nangh daaih, weic zuqc nangh ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh aqv nyei ziouc gux kungx gorngv, tov Ziouv Zaangc Diex korv-lienh mv laanh mienh. Hnangv naaic gorngv ninh daaih ziangh jienv ninh daaih haiz mi'aqv. Mbuo daaih za'gengh maaih lamh kaux aqv. Ih zanc maaih lamh hnamv se za'gengh mbuo mv dauh Tin-Hungh ninh za'gengh yietc liuz ziangh jienv. Yaac Tin-Hungh yaac laengz ziangx gorngv ninh nyei Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh gorngv ninh liemh zungv maiv duqv kungx njormh da'hnangv. Hnangv naaic naaic mbuo gengh jorm hnyouv haic aqv. Mbuo za'gengh haiz mbuo nyei Tin-Hungh yaac jaaix haic aqv. Liuz za'gengh hnamv haic mbuo aqv. Naaiv mbuo za'gengh jorm hnyouv. Aeqv, yie jorm hnyouv yiem Tin-Hungh se dongh naaiv E^fe^so nduov wuov da'feix zaang 30 yiemc wuov oc. Tin-Hungh gorngv nduov wuov heuc mbuo hiuv liuz ninh se mv nongc bun Singx Lingh nzauh. Mbuo nyei maengc se hnangv Singx Lingh nqaapv jienv yienx nor. Ih zanc yie duqv jaaix mingh taux haaix ndau, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic mbuo haiz jorm hnyouv. Za'gengh Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei yienx za'gengh hnangv dingh zinh nor, nqaapv jienv yienx mbuo naaic. Nyei maengc yie haiz maiv gauh jaaix naaiv aqv. Yie zoux nyei jiex daaih naaic yie laengz zingh gorngv naaic yie zoux daaih benx zingh ginx, zoux daaih orn mienh nyei hnyouv naaiv yie gengh haiz jaaix haic Tin-Hungh nyei qaqv naaic. Ih zanc yie mv gorngv yie daux gaux gorngv weic yie fai weic muoz-doic fai weic hmuangv doic naaic za'gengh maaih lamh kaux haic aqv. Nyei jangc dorn yaac buatc nyei maengc duqv tiuv liuz ninh yaac goiv hnyouv daaih caux jienv yie sienx. Yie za'gengh laengz zingh yie kungx tov kungx daux gaux. Yie zinh ndaangc yie jangx sienx naaic yie haiz faix fim haic ninh, ninh yaac lungh hnoi zoux gong, yie naaic yie mingh mv zuqc haaix ndau, yie za'gengh butv baengc daaih mangc jienv Tin-Hungh sienx hnangv. Yie lungh hnoi yie oix bueix, yie oix bueix, yie daaih bungx jienv aengx bueix, bueix jiez sin daaih yie daaih พยายาม hoqc nyei Ging-Sou. Naaiv yie mv oix ndanc ninh, yie jiez sin daaih yiem lengh nyei daux gaux. Ninh yaac nzeix yie kouv daaih mingh haaix ndau, ninh daaih jiez sin daaih mangc buatc yie daux gaux ninh yaac bueix longx. Se gorngv yie haiz ninh yaac mv qiex jiez yie, yie daaih yiem jienv coux daux gaux aqv. Daux gaux, za'gengh daux gaux kungx wuom-mueic cuotv a'jang fin-saeng gorngv wuom-mueic nyiemv nqaai. Wuom-mueic naaiv ih zanc mv baac coux maaih nyei, nyiemv gau nzomc dauh ndorn aqv. Za'gengh nyei nzomc dauh naaic za'gengh haaix zanc yaac liouc nduov, oix zuqc zipv jienv nyei wuom-mueic za'gengh nyiemv nzomc dauh nyiemv ndorn aqv. Yie sienx gorngv maiv haaix dauh nyiemv duqv ndongc naaiv. Za'gengh lungh muonz naaic bueix jienv gengh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic yie kouv gau gengh wuom-mueic liouc nyei nzomc dauh ndorn nzengc. Naaiv yie sienx Tin-Hungh daaih naaiv yie za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Aengx mangc taux Ging-Sou naaiv nduov, da'yietv Saa^mu^en Sou 15 zaang 22 yiemc naaiv, Tin-Hungh gorngv ninh maiv qiemx zuqc longc nduov ngongh gouv fai yungh nyei hmei. Ninh qiemx zuqc longc mienh muangx ninh nyei waac hnamv ninh hnangv. Yie gengh se haiz famv jienv nyei mba'nziu yaac haiz a'hneiv gau. Hnangv naaiv naaic gengh se mbuo zoux jiex daaih naaic gengh maiv haaix nyungc maaih lamh longc aqv. Tin-Hungh kungx longc mbuo muangx jienv ninh waac. Tin-Hungh heuc dongh haaix nyungc zoux daaih ziqc zuiz Tin-Hungh mbuo maiv zoux. Dongh haaix nyungc zoux daaih Tin-Hungh a'hneiv mbuo zoux wuov nyungc. Aeqv, mbuo zoux mv taux mbuo tov Tin-Hungh tipv qaqv naaic, aeqv, daaih maaih njien-youh aqv. Nyei jangc dorn yaac duqv goiv hnyouv daaih caux jienv yie sienx. Yie daux gaux nyei waac Tin-Hungh dau hnangv nor. Yie mv gaengh longc ninh, ninh mbuo zungv daaih im mbiaauc caux diuv, ninh mbuo zungv daaih nyanc lauh aqv, ninh mbuo daaih nyanc guenx aqv, mbuo daaih nyunc ziev longc ninh mbuo, mbuo sienx daaih mbuo yaac gamh nziex gorngv heuc meih oix zuqc guangc taux ndutv naaic, mbuo mv maaih leiz hnangv naaic gorngv aqv. Mbuo yaac mv maaih nyungc hatc maaz naaic gorngv aqv, mbuo benx ninh mbuo nyei auv, mbuo horpc zuqc taaih mbuo nyei nqox. Maaih nduqc nyungc yie buatc liuz Ging-Sou naaic, yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac mv goiv yienc yie daaih kungx gueic jienv tov Tin-Hungh hnangv. Yaac ninh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yie maaih lamh hnamv se dongh naaiv. Tin-Hungh yaac dau nyei daux gaux waac. Tin-Hungh ganh zorc ninh, bun ninh maaih hnyouv nyei mangc Ging-Sou, maaih hnyouv nyei hoqc Ging-Sou. Dongh wuov yiemc Ging-Sou wuov, Tin-Hungh gorngv, mbuo ei mbuo nyei auv eix nyanc gorx, mbuo nyei jaang-hoh naaic, zueiz gau naaic zungv ndongc betv tong janx-daic nyei zouv aqv. Yie naaic yie buatc liuz yie hnyouv mun gorx, nyiemc zuiz. Buatc liuz mv yiemc Ging-Sou yie za'gengh gueic jienv nyiemc zuiz. Yie se benx yietc dauh m'sieqv dorn, dingv yie haih nanv, diuv yie haih zaang. Nyei nqox yie gengh taaih, yie gengh hnamv. Zaang daaih yie haaix deix kuv yie ziouc liouh jienv bun ninh doic kaeqv gorngv, mv dauh mienh nyei auv naaiv gengh haih zaang duqv diuv kuv haic. Kaeqv mienh taux daaih naaic yie mbuo maaih diuv doic. Mv gunv gorngv hungh jaa mienh ni, deic-bung kaeqv mienh ni, hiuv duqv gorngv mingh taux morc maiv nanv nyei biauv nor, maaih maeqc diuv kuv haic aqv. Naaiv se mbuo baamh gen mbuo funx mbuo maaih mengh dauh haic nyei gorngv zaqc nor maah, m'daaih longc hnyouv gau. Liuz yie hiuv liuz Ging-Sou yie gueic jienv tov Tin-Hungh. Naaiv se za'gengh benx zoux daaih benx zuiz. Yie zungv mv hiuv duqv gorngv zoux daaih doqc nyei nqox ndongc naaic yie maiv hiuv. Gengh wuom-mueic luqc-luqc nyei za'gengh gueic jienv tov Tin-Hungh daux gaux, daux gaux mv zeiz yietc nzunc, yie gengh mv dingh liouh nyei daux gaux. Se gorngv maaih norm hnoi nor, lungh ndorm deix sic yie jiez sin daaih gueic jienv daux gaux. Ninh buatc yie nziouv nyei yaac jiez sin daaih mv mingh bueix ninh mv baac nzengc yie benx hnyouv fai. Ninh aengx jiez sin daaih mangc, aengx doix jienv yie gorngv taux mv deix jauv daux gaux. Ninh gorngv, mv zungx daux gaux aqv. Yie laengz guangc, yie guangc aqv lorqc, yie naaiv mingh yie mv hopv maah. Ih mbiaauc yie a'hnoi buov nzengc aqv. Yie mv hopv maah. Yie gorngv mv hopv se aamen maah. Ninh sung jiex buoz, aamen, aamen. Liuz daaih ei jienv naaic Ging-Sou nyei waac. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh ni, mbuo maaih lamh hnamv dongh naaiv. Tin-Hungh goiv yienc mbuo. Ih zanc naaiv Tin-Hungh guangc mbuo nyei, zorqv mbuo nyei loz-maengc biopv nzengc aqv. Mbuo gengh duqv nangh daaih caux Yesu aqv. Mbuo nyei maengc jaaix se duqv caux Yesu aqv. Za'gengh a'hneiv Tin-Hungh nyei en yie mbuo samv fienx. Naaiv nyei siec hlo dongh a'jang gorngv zoux ตำรวจ dauh naaic nyei wuov yaac zoux lorqc, ninh mbuo i hmuangv zuqc juangc jienv horqc dorngh yaac. Daaih yie naaic homestay ninh mbuo, yie naaic juangc jienv gong zoux yiem jiex ndau laanv fin-saeng mbuo. Gengh oix bun mbuo maaih qangx naaic, za'gengh mingh dingh ninh mbuo nyei dorngx hitv kuonx yaac mingh mangc ninh mbuo, mingh mangc Tin-Hungh zeix deix nyei buoz-dauh mbong yaac nzueic, zorng yaac nzueic, gengh nzueic haic. Hnangv naaiv nor, oix tov hnangv nor a'jang gorngv oc, dorh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, hnangv nor dorh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic deix dien morz. Wuov norm ziangh hoc morz hnangv nor morz haiz qiex jiez auv mingh sienx Yesu, mingh sienx Tin-Hungh fai liuz hnangv nor gorx aengx gorngv deix dien weic haaix diuc gorx, yie mv baac zuqc caux jienv auv sienx aqv, zuqc sienx dauh Tin-Hungh aqv. Gorx gorngv deix dien, morz gorngv deix dien, morz gorngv naaic dien wuov, zinh ziangh buatc wuov, gorngv taux nyaam deix nyei oc, ninh daux gaux naaic ninh daux gaux mbui nyei, daux gaux za'gengh mbui nyei, za'gengh tov Tin-Hungh mbui nyei bun ninh jangc dorn muangx haiz nyei, bun ninh dorn muangx haiz. Naaiv meih waac naaic nor, muangx haiz haih qiex jiez nyei fai weic zuqc norm ziangh hoc naaic za'gengh haiz oix guangc fai qiex jiez la'guaih dau joux waac fai. I dauh zueiz jienv duqv nyei oc, i dauh zueiz jienv duqv nyei, hnangv jangx zueiz jienv duqv nyei. Dorh ninh jiu gorngv dien nangh waac mienh. Se gorngv taux naaiv ninh gorngv wuov jiex ndaangc deix mi'aqv wuov, yie se daaih duqv sienx, yie daaih gorngv laengz ziangx mbuox ninh gorngv yie ga'sienx gopv yie mingh sienx Tin-Hungh nor, yie buatc ninh za'gengh nduov zoux gorngv mbuo mienv nyei nouh naaic gengh mv haih duqv njoux liuz, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor haih duqv njoux naaic, mbuo mv hiuv, hiuv duqv ninh nyei baengc ndutv hmien njang bieqc nduov ninh nyei hmien mueic naaic, hiuv benx ganh dauh nyei, ninh benx lunx nzengc faaux mingh naaiv. Yie gorngv yie daaih cingx daaih gorngv nduov zunv dingc hnyouv gorngv yie naaiv mingh yie mv zoux mienv nyei nor, mbuox ninh, yie ga'sienx gopv yie daaih mingh sienx Yesu, caux jienv meih yietc jauv mingh aqv. Mbuo mv baac daux gaux duqv lauh aqv. Dongh naaic sienx liuz mbuo corc se hopv diuv buov yiem mbiaauc nyei. Dongh naaic norm hnoi naaic duqv, yie jangx maiv nangc duqv hnangv. Jiex liuz leiz naaiv, jiex liuz leiz ประมาณ naaiv biaa juqv hlaax nyieqc nyei dorngx lorqc, corc se hopv diuv nyei ziangh hoc naaic. Liuz aqv, dongh hnoi naaic yie naaic mingh, yie mv baac daaih doqc Ging-Sou duqv yietc buonc mi'aqv. Doqc Ging-Sou naaiv aav lamh deix dorng duqv yietc buonc nyei naaiv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh cing-nzengc, O, nyungc hnangv naaic mbuo baaix ceng ninh naaic, ninh oix zuqc longc cing-nzengc wuov nyungc. Mbuo hnangv nor cing-nzengc hnangv, hnamv maaih norm hnoi mbuo daaih zuqc cing-nzengc gengh caux Tin-Hungh yiem naaic, duqv yietc liuz, yietc liuz maanc gouv maanc doic naaic. Mbuo hnangv nor zoux naaic maiv zeiz aqv. Yie daaih nduov zunv dingc, zunv dingc hnyouv aengx haiz ninh hnangv nor daux gaux, yie daaih gorngv yie naaiv mingh yie mv hopv aqv, yie mv buov, gengh guangc ndutv mi'aqv. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Laah, tov mbuox deix ndau wuov, hnamv daaih maaih ziex dauh yiem wuov jiu-baang, ninh mbuo hmuangv doic da'hnangv naaiv nor orqc. Haiz jangc dorn ziouc sienx liuz Ziouv, jiex wuom nyei leiz, zuqc mingh zoux gong yiem jiu-baang nyei, mv baac hopv diuv buov mbiaauc nyei. Mbuo ziex dauh m'sieqv dorn oc, daux gaux mbui deix, daux gaux mbui deix, daux gaux bun, daux gaux mbui deix, daux gaux nziouv nyei, ding sic jiez sin daaih daux gaux mbui mbui nyei nor, tangv bun jangc dorn haiz nor, Tin-Hungh aengx zoux gong guangc ndutv lorqc. Tin-Hungh haiz liuz, nqox yaac haiz liuz jienv. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov morz nyei, duqv aengx gorngv taux gorngv fih hnangv nyei morz mv baac buatc jiex duqv taux gorngv ndaangc dorc yaac sienx jienv mienv oc, zoux gau maiv jauv cuotv, buatc hmien yaac kouv, butv baengc daaih yaac kouv, mv baac dorc sienx liuz Tin-Hungh buatc gorngv, o, za'gengh longx faaux, goiv yienc, goiv yienc mingh longx wuov bung aqv oc. Maengc yaac buatc longx faaux, yaac mienv yaac njang, mienv nzueic, yaac lunx nzengc, yaac aengx nor, baengc yaac aengx longx faaux oc. Hnangv naaic nor zoux bun hnangv nor wuov morz ninh benx guai nyei mienh, ninh gorngv, o, naaic mv zeiz ธรรมดา nyei, naaic mv zeiz, o, Tin-Hungh naaic mv zeiz ธรรมดา nyei aqv. Hnangv nor nor cingx daaih morz ninh cingx daaih gorngv, o, 普通 aqv. Gengh Tin-Hungh gengh maaih qaqv. Hnangv naaic nor wuov morz caux jienv oc dorc yaac, morz yaac gengh zunv dingc hnyouv oc, wuov ตัดสินใจ aqv. Hnangv naaic nor daaih sienx Tin-Hungh. Hnangv jangx gorngv nor, naaic gaax wuov, jangx naaic dorc gorngv, dorc hiuv gorngv naaiv dauh Tin-Hungh se dongh haaix dauh Tin-Hungh aqv. Jangx dorc yaac duqv dau oc, se nyei dongh wuov dorc duqv gorngv nyei se mbuo nyei naaiv dauh mienh muoz, naaiv dauh yiem naaiv lungh ndiev maaih dauh Tin-Hungh hnangv, se dongh yie mbuo sienx naaiv dauh Tin-Hungh, se dongh naaiv dauh kaeqv yienx dorc caux jienv laai mengh gorx ninh mbuo sienx nyei naaiv dauh Tin-Hungh se dongh naaiv dauh aqv, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei wuov dauh Tin-Hungh, dongh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex wuov dauh Tin-Hungh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih nduqc dauh Tin-Hungh aqv, se dongh dorc mbuo, gorx mbuo sienx caux jienv mbuo sienx. Hnangv nor mienh muoz, meih mbuo sienx deix gunv nanv wuonv yaac dongh gaengh sienx deix, tov meih mbuo haih koi hnyouv lorz gaax naaiv dauh Tin-Hungh oc. Naaiv dauh Tin-Hungh se dongh hnamv haic meih mbuo oc, hnamv meih mbuo, dongh hnamv dauh dauh, mv gunv mbuo ndongc haaix waaic oc, meih ndongc haaix waaic, yie ndongc haaix waaic, mv baac Tin-Hungh ziouc se hnamv meih mbuo, zuov jienv heuc meih mbuo, oix ken meih mbuo daaih lorz taux Ziouv Tin-Hungh. Naaiv dauh Tin-Hungh se dongh naaiv dauh Tin-Hungh aqv oc, dongh zeix maanc muotc daaih zeix meih caux yie. Naaiv dauh Tin-Hungh se zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix meih caux yie, yaac zeix meih caux yie daaih. Tin-Hungh yaac hnamv haic mbuo oc mienh muoz. Mv gunv mbuo mv lorz Tin-Hungh oc, hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh ziouc se hnamv mbuo, zuov jienv mbuo, zuov hnoi oc. Hnangv jangx dorc gorngv nor, zaangc tin-dorngh Diex, zaangc Diex, ninh benx mbuo nyei Ziouv zaangc Diex, Ziouv zaangc Diex, Tin-Hungh ninh benx mbuo nyei Ziouv zaangc Diex. Ninh zuov jienv mbuo nzuonx daaih lorz naaiv dauh Diex, ninh benx mbuo nyei Ziouv zaangc Diex. Hnangv nor nor, gunv nzuonx daaih lorz naaiv dauh Ziouv zaangc Diex oc, ninh yaac hnamv haic mbuo, ninh yaac haih tengx mbuo, haih njoux mbuo, njoux mbuo yiem hnangv jangx dorc gorngv nor, yiem mbuo nyei baengc fai yiem mbuo nyei zeqc naanc fai yiem mbuo guangc kouv naanc nor, mbuo maiv jauv tengx duqv ganh liuz, yietc lengc jeiv mbuo dauh dauh benx zuiz-mienh. Dauh Tin-Hungh ninh yaac bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc ziec naaiv baamh gen daaih zuqc dingc daic wuov ziepc nzaangc jaax, ninh nziaamv duqv liouc cuotv daaih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo dauh dauh benx zuiz-mienh, mbuo benx zuiz-mienh, Ziouv Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yaac Ging-Sou gorngv, weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, wuov dauh mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac duqv faaux tin-dorngh. Aamen nyei fai? Aamen. Aamen nyei fai? ทักทาย deix mienh muoz, mienh muoz, aamen nyei fai? O, hnangv nor aamen, mborqv deix fiev deix zaangc oc. Mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac mbuo duqv faaux tin-dorngh. Ok, nor mborqv deix zaangc oc, gorngv mbuo duqv faaux tin-dorngh, mbuo duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh. Aamen. Hnangv naaiv nor, mingh taux yietc norm waac naaic, dorc mbuo lengc jeiv daaih sienx liuz Tin-Hungh, dorc duqv buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx dorc, hnangv haaix nor tengx dorc dongh wuov da'yietv dorc nyei duqv baengh orn, duqv baengc longx aengx maaih ziex nyungc nduov dorh hnamv daaih dorh oix taan deix nor. Laaix mbuo, mbuo oix mingh taux norm dorngx mbuo hitv kuonx dangh. Liuz naaiv mbuo bun, yie bun mienh muangx diuh nzung. Mv diuh nzung nor hnangv deix i hmuangv nor, hnangv deix i hmuangv nor, hnangv ninh mbuo lunx wuov zanc nor mbuo muangx diuh nzung. Liuz naaiv dangh mbuo aengx nzuonx daaih haaix nor buangh naaiv oc laah, haaix nor mbuo muangx diuh nzung daaih. Nor mienh muoz, muangx naaiv nzung พักเบรก dangh oc, hopv dangh wuov bun mienh mbuo lorz ziangh hoc daaih muangx, gorngv zungv maiv ziangh hoc hopv wuom aqv, maiv ziangh hoc, maiv ziangh hoc mingh jienv naaiv maiv weic zuqc kungx muangx haic oc, muangx jienv haaix nor bun mienh mbuo พักเบรก gorngv deix mingh dangh lorz wuom hopv dangh, mv baac mv zeiz muangx jienv mbuo mingh bueix njormh oc. Mv diuh nzung muangx za'gengh hnangv ninh mbuo i hmuangv lunx wuov zanc fai, mbuo nzuonx daaih mbuo naaic deix deix jauv naaic, mbuo zungv mv gaengh duqv naaic ninh mbuo dorng jaa hnangv nor, dorng jaa maaih fu'jueiv ziex dauh hnangv nor laaix, mv gaengh duqv muonc dangh mbuo mangc nqa'haav. Hnangv nor mbuo muangx diuh nzung oc, mbuo. Ih hnoi Ziouv duqv dorh mbuo daaih gamh jienv doic, juangc jienv jiu tong laengz jiex ngaengc waac. Gorngv oix hnamv meih, laengz bun nzengc hnyouv meih, oix zunc hnyouv kungx hnamv meih ganh haic. Oix zuqc juangc kouv yaac zuqc juangc jien njien-youh, laengz juangc jien yiem zungv maiv goiv yiem. Maiv gunv jomc fai kouv yaac laengz jiex taux daauh, kungx jienv mingh hnangv weic fu-sux Ziouv. Yie laengz hnamv meih yietc liuz, yie laengz goux meih yietc seix. Maiv gunv maaih zeiz maaih naanc, buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic, yie laengz yiem meih nyei ga'hlen. Yie oix hnamv meih hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Yie laengz hnamv meih yaac taaih ginv meih, bun mbuo i dauh gapv jienv hnyouv yiem Tin-Hungh, Ziouv cingx daaih haih ceix fuqv bun mbuo. Yie laengz goux meih yietc seix. Maiv gunv maaih zeiz maaih naanc, buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic, yie laengz yiem meih nyei ga'hlen. Yie oix hnamv meih hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Yie laengz hnamv meih yaac taaih ginv meih, bun mbuo i dauh gapv jienv hnyouv yiem Tin-Hungh, Ziouv cingx daaih haih ceix fuqv bun mbuo. Diuh nzung gorngv hnamv se benx hnangv Giduc nyei hnamv, hnangv Giduc nyei hnamv yiem mbuo i hmuangv nyei mbu'ndongx, maaih laanh taaih laanh nyei hnyouv. Mv deix nor za'gengh buatc za'gengh zien se gorngv mbuo duqv sienx Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo hnyouv nor, mbuo nyei hmuangv doic hnamv doic nyei jauv naaic za'gengh tiuv nzengc oc. Mbuo mv zuqc gorngv yie hnamv meih, meih hnamv yie hnangv. Yie hnamv meih hnangv Giduc hnamv, mbuo maaih Giduc nyei hnamv, hnamv doic. Naaiv za'gengh buatc hnangv nor morngx maaih natv mbuo i hmuangv oc, ninh mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv ih zanc yiem jienv ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo mv daan hnamv ninh mbuo hmuangv doic hnangv, ninh mbuo yaac hnamv zuqc dieh dauh, ninh mbuo mienh muoz doic hnamv ziex dauh ziex dauh camv nyei. Naaiv ih zanc naaiv ninh mbuo lorz jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic jueiv nyei fangx, lorz jienv jueiv nyei fangx daaih oix bungx daaih bun yie. Ninh naaiv bungx cuotv yie naaiv bun mbuo buatc. Jangx laanh naaic gorngv maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv nor? Maaih biei dauh nor. Maaih mbu'ziex dauh sieqv, mbu'ziex dauh dorn nor lorqc dorh? Yie maaih nduqc dauh dorn naaiv, maaih buo dauh sieqv. O, maaih yietc dauh dorn, maaih buo dauh sieqv. Hnangv nor dangh nqa'haav nor mbuo haih duqv buatc fangx. Hnangv naaiv nor yiem norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih oc, nzuonx daaih caux jienv aengx borqv jienv mingh mangc gaax. Hnangv nor dorh mangc gaax, dorc daaih sienx liuz Tin-Hungh dorc duqv buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx dorc fai duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx dorc yiem dorc nyei maengc, dongh dorc daaih sienx liuz Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor. Laengz zingh naaiv se nduov, yaac laengz zingh oc Tin-Hungh. Yie sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh goux longx yie, dongh haaix nyungc yie zungv hnamv maiv zaaic. Mv baac Tin-Hungh ganh bun yie duqv zipv naaiv se Tin-Hungh nyei en. Gengh mv haih maaih dorngx gorngv aqv. Nyei sieqv nyei laangh gorngv mbuox yie, maa, yie mbuox mbuo caux jienv yie sienx Tin-Hungh, maa mv haih bun mbuo ganh mingh diuh jauv aqv. Maa hiuv liuz Tin-Hungh, maa mv haih bun mbuo mingh haaix aqv. Nyei sieqv caux nyei laangh gorngv, nyei weiv gorngv, maa, meih ga'laatc duqv meih sienx Tin-Hungh meih ganh njien-youh, yie mbuo zungv gauh njien-youh ziepc gouv meih. Hnangv nor gorngv oc. Yie zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic yie kouv gau, gengh maiv lamh kaux aqv. Baav yaac gaeqv buoqc camv yaac gamh nziex mv baac zuqc bangc in buov yie, bangc jiex nyei sieqv nyiemv jienv gorngv, nyei sieqv hlo zoux ตำรวจ ninh gorngv, maa, meih mv korv-lienh yie mbuo, yie mbuo benx taux hungh jaa mienh, Janx-Taiv zungv haih zorqv mienh buov in nyei. Janx-Taiv nyei maa naaic zuqc buov in naaic, yie mbuo yaac nyaiv. Nyei sieqv siangx nyiemv nyei mv baac yie mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic yie gorngv waac orn nyei hnyouv yie gengh gaamv duqv gorngv, yie gorngv, mv nungx nzauh heix gorngv tin hnoi maa daic naaic mbuo gaeng jienv janx-daaih buov in mingh, mv nungx nzauh. Ih zanc naaiv maa lorz mv buatc jauv zorc maa, maa zuqc hnangv naaiv diev, maa lorz mv norm qangx maa hnangv naaiv diev hnangv. Maa sienx gorngv maa lorz taux buatc jauv njoux taux duqv maa cuotv, maa 100% maa mv zoux janx-daaih buov in aqv. Yie hnangv nor gorngv waac orn nyei sieqv nyei hnyouv oc. Naaiv se mbuoqv dien maah, haiz nyei zingh ginx waac mv nzengc. Liuz naaiv yie hnangv naaic gorngv liuz mbuox liuz nyei sieqv ninh yaac bungx hnyouv yie, ninh daaih zuov jienv norm hnoi. Yie sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh goux longx yie, dongh haaix nyungc yie zoux mv duqv mv baac yie yaac maaih baengh orn nyei. Yie mv zuqc dongh zorqv mv deix zinh nyaanh daaih nduov, zoux mv deix nouh. Hnangv jiex gorngv nor maaih baengc fai mv maaih baengh orn naaic kungx zoux jienv mingh, kungx ndortv jienv mingh. Yie mv zuqc hnangv naaic zoux. Zinh nyaanh yie duqv daaih nduov, liangx-ndeic yaac longx. Ih zanc naaiv mbuo zuangx yaang zoux haaix nyungc bun mienh paaix yaac longx, bun janx paaix longx, duqv daaih mbuo siou jienv naaic mbuo goux mbuo nyei maengc, goux mbuo ndorm muonz. Mbuo Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo maaih baengh orn, maaih kuh yiem kuh nyanc. Nyei fuqv yie duqv buatc daauh nzunc Tin-Hungh nyei fuqv hlo jiex se dongh yiem norm mba'nziu naaiv yie, naaiv mun gau nyei hlan naaic mun gau yie mingh taux leiz-baaix dorngh, mingh taux leiz-baaix dorngh nduov, zoux leiz-baaix yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih zorc duqv yie longx, yie bungx hnyouv Tin-Hungh, yie gueic jienv yie gengh hnangv nor tov buatc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic dorh mbuo nongc nie nanv mbuo benx mienh. Yie gorngv hnangv naaic yie Tin-Hungh zeix ziangx aqv. Kungx zorc naaic yie sienx gorngv maaih yie nduqc dauh tin-dorngh Diex Ziouv Yesu haih zorc duqv yie longx. Yie daaih gengh gueic jienv, yie za'gengh tov jienv jienv m'zing tov, za'gengh yie haiz jorm nyei, yie nongc m'zing daaih nyei naaiv mbiaauc bung buoz naaic yie gueic jienv nor maah, gueic jienv nyei mbiaauc bung buoz naaic, buatc hnangv ndau nyutc nyei zaux nor, zaengh zaengh hnangv ndau mbuo nyei faav faav douz njang wuov lorqc, hnangv mbuo faav faav douz njang nyei lungh muonz ziux wuov. Aengx daaih hnangv nor ziux njiec yie naaiv sin-hlen, ziux njiec yie m'nqorngv. Liuz naaiv yie, ih hnoi naaiv Tin-Hungh zorc yie, Tin-Hungh nyei douz yaac longx hnyouv longx. Yie sienx gorngv Tin-Hungh zorc nyei gu'nyuoz hnyouv gengh longx nzengc aqv. Nyei baengc naaic yiem naaic hnoi daaih yie za'gengh haiz heng jienv daaih, yie yaac gengh a'hneiv aqv. Za'gengh hiuv duqv gorngv yie yaac duqv buatc Tin-Hungh dongh naaic aqv. Yie nduov a'hneiv nyei. Liuz naaiv jiex daaih yie Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic naaic maaih camv nyei. Yie yienc nyei biauv-ngorh, yienc nyei biauv-ngorh nduov, zorqv loz gu'mbiang naaic yienc nzengc nyei. Yie maaiz siang gu'mbiang daaih an, yie yaac oix caqv deix daaih jangv nyei cuotv daaih bun nyei fu'jueiv nyei gen nangc gaux. Naaiv yie mingh Zingh Haaix maaiz naaic maaiz go nyei, yaac doix jienv สงกรานต์ aqv, janx aav lamh oix dingh gong mv baac se mv za'gengh gingh dingh. Aeqv, dongh fungx gu'mbiang deix janx daaih naaic ninh mbuo daaih diuv nquin jienv daaih, yaac da'yietv nyei maengc daaih maaih jienv Tin-Hungh aqv. Daaih janx naaic ninh jangx ndiev naaic ninh Ndiux norm ziouc duqv kaam hlo haic, mv baac ninh dangh zuqv jienv lui-dangh jaang yie daaih mv buatc. Caux daaih ninh ciou ciouv nyei hemx yie, naaic gaax fatv yaac mv maaiz, ninh maaiz ndongc naaic go hoic ninh fungx nor ninh zoux ciouv nyei biei. Aeqv, yie daaih kungx jatv naaiv yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh, ninh hnangv nor gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh aqv. Yie laengz zingh biei biaa nzunc liuz ninh ziouc naaic zorqv ninh lui-waan cuotv daaih, daaih zorqv ninh norm ga'naaiv lom cuotv daaih zoi huaav cienh nqorngv mingh se hniev jaang hnangv ninh naaiv faanh ndiux aqv. Gengh Tin-Hungh nyei wuov mbuoqc horngh sic hlo jiex biei. Dongh naaic aqv, yie kungx sienx ndau jiex daaih wuov, yie sienx wuov nyungc sienx wuov nyungc naaic Tin-Hungh zoux naaic da'yietv norm mbuoqc horngh sic biei duqv buatc. Yie daaih yie aengx yietc zei laengz zingh Tin-Hungh, yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh mbuox ninh naaic, meih da'gengh ndiux mv duqv lorqc, ndiux jienv meih gengh hniev meih jaang hnangv tengx duqv meih nor. Liuz aeqv, ninh zorqv cuotv mingh ninh ga'qiex fiu aqv. Mv baac deix gu'mbiang naaic nduov buo daaih janx hnangv luoqc baeqv lengh kuaaiv gu'mbiang nor maah, maaiz zuqc dongh hoz nyungc hniev nyei naaiv. Nduov ninh mbuo zorqv deix gu'mbiang njiec njiec daaih, yie nzuonx maengx yie lorz ga'naaiv bun ninh nyanc, lorz biouv lorz ga'naaiv bun ninh nyanc, yie daaih gorngv longx nyei ninh mbuo jiex jiex, mv baac yie daaih haiz maaih Ziouv Yesu nyei noic, yie daaih gorngv longx nyei bun ninh mbuo lorz wuom lorz ga'naaiv bun ninh mbuo hopv, lorz ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc liuz, nzuonx naaic yie daaih aengx gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Hnangv meih gorngv nor, ga'naaiv hniev jaang naaic gengh mv nongc la'guaih ndiux ndiux, maiv haih tengx duqv mbuo nor. Mv baac ninh buatc ninh yaac mv qiex jiez yie lorqc, buatc ninh nyei nyaiv wuov za'naaic nzuonx aqv. Aeqv, yie mingh taaih yie gorngv yie zuqv zipv Tin-Hungh mienh, zuqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv hlo haic nor, mienh laaic duqv yie zuqc hueix fai, laaic duqv yie nduov duqv haaix nyungc yietc ndui nyaanh zien-zien zuqc hueix liangc, mv zeiz Tin-Hungh nyei fuqv. Gengh duqv haaix nyungc hien nyaanh mv zeiz Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv se Tin-Hungh zoux yietc norm jangx-hoc hlo haic. Dongh wuov yietc gau meih m'dauh kaeqv yiem naaic meih haaix nyungc meih yaac baaix nzengc hnangv naaic ih hnoi. Meih, yie yiem jienv meih nyei maengc, meih yiem meih nyei gu'nyuoz, yie yiem meih nyei gu'nyuoz naaic, mangc gaax meih kungx daan laengz zingh yie hnangv naaic, nyungc-nyungc naaic meih duqv buatc wuov yie buatc da'yietv kang nyei se buatc naaic liuz yie aengx duqv Tin-Hungh zorc longx yie. Liuz naaiv, nyei fu'jueiv mv gunv buangh zuqc ziex nyungc ndortv zinh nyaanh ni, ziex nyungc nyei za'eix naaic yie sienx liuz Tin-Hungh aqv, yie daaih zorqv mv deix kouv naanc bungx bun Tin-Hungh nzengc, tov Tin-Hungh mbenc. Dongh nyei fu'jueiv nduov mv hiuv duqv nduov hnamv bungx leic fai ni, hnamv zoux hnyungv fai ni, se mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc za'eix hlo lorqc. Dorh nyaanh daaih bungx leic ni mv maaih yaac gaav daaih bungx naaic bungx gau ndortv nzengc mingh wuov nyuoqc, mv zeiz gorngv zuqc nyei. Daaih luoqc cietv ziepc waanc nyaanh mv baac yaac mv duqv nzuonx. Yie hiuv liuz Tin-Hungh nor yie yaac mv bun nyei fu'jueiv ninh win, yaac mv bun nyei fu'jueiv qiex jiez. Yie daaih tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun nyei fu'jueiv lorz duqv nyanc naaic. Tin-Hungh yaac dau nyei daux gaux waac, nyei fu'jueiv yaac za'gengh aengx haih lorz duqv nyanc, haih lorz duqv nyaanh jauv zaeqv sung, zingh buon mbuo ndortv nyei mv duqv nzuonx mv baac Tin-Hungh ganh ceix fuqv jiex bun yie mbuo nyei maengc. Liuz naaiv yie oix jaa waac mbuox dongh wuov siang-sienx nyei mienh fai sienx daaih lauh nyei mienh mv baac mbuo mienh naaiv za'gengh fih maanc mv nungx nitv win. Yesu ninh zungv mv nitv haaix dauh nyei win nor, mv norm dorngx naaiv za'gengh longc jienv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic mbuo gengh haih nitv win aqv. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo naaic mbuo gengh mv gunv buangh zuqc hnyungv daaih nyungc-nyungc mbuo zuqc bungx nqoi. Yie laengz zingh Tin-Hungh yie mv gaengh sienx Tin-Hungh baac Tin-Hungh daaih hietv ziangx norm ba'nziu yie, yie naaic yie mv nangc nitv win bun mienh. Nduov yie kungx haiz maaih hnyouv korv-lienh mienh wuov hnangv nor. Liuz naaiv yie sienx liuz Tin-Hungh naaiv yie oix haaix dauh yaac sienx naaiv. Yie mv baac duqv mienh camv nyei yangh nyei maengc sienx. Yie nyiemv gau Tin-Hungh yaac dau nyei maa nyei daux gaux waac. Yie mv gaengh sienx Tin-Hungh haaix nyungc yie yaac zoux, sienx liuz Tin-Hungh nyei jangc dorn kungx tengx jienv yie daux gaux. Tengx jienv yie daux gaux yaac duqv muoz-doic sienx, yaac duqv nyei maa caux jienv yie sienx, yaac duqv fu'jueiv hmuangv doic caux jienv yie goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Se yie aengx oix gorngv norm nduov yietc norm benx zingh ginx yie mbuo maaih dauh nziex nyei jangc dorn, ninh mbuo nyei youh laai cuotv wuov Meiv Guoqv mingh, yiem Meiv Guoqv. Ninh mbuo nyei dorn nduov mingh nziaauc gau cie za'naaic ganh norm len daaih ngatv zuqc ninh mbuo biei dauh fu'jueiv za'naaic guangc maengc nzengc mingh. Ninh mbuo yaac mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh dongh naaic yie ganh hiuv hnangv. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie za'gengh yaac bungx laangc nyei, yiem nyei baeqv nyei biauv yie mbuo haiz fienx liuz ninh mbuo to daaih yie mbuo mv bung benx lungh ndorm, mv bung benx lungh muonz. Ninh to daaih ninh za'gengh nyiemv jienv maiv lamh kaux, yie mv haih caux ninh nyiemv aqv. Yie gorngv mbuox ninh, yie nyiemv yie yaac tengx mv duqv meih. Ih zanc tengx duqv meih maaih nduqc dauh Ziouv Yesu, maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Za'gengh dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh. Meih mv hiuv mv baac Tin-Hungh hiuv meih nyei. Yaac za'gengh gunv kaux Tin-Hungh. Yie haih nduqc diuc yie se ih ndorm naaiv yie haih daux gaux tov Tin-Hungh zorc meih, mbiev meih nyei ba'nziu. Yie maaih jienv nyei juoh mbuo nyei baeqv mbuo mv baac yie yaac bungx laangc nyei. Yiem ninh mbuo nyei biauv yie za'gengh lungh ndorm aanx ziux jienv yie daaih daux gaux tov mbuo nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Gengh yie mbuo yiem muoz-doic yietc dauh yiem yietc maengx lungh mv baac Tin-Hungh yiem fatv jiex caux ninh caux yie. Tov Tin-Hungh ganh zorc ninh. Mv gunv wuov bung ninh taux ziangh hoc bueix njormh aqv, ninh hnyouv mun gau ninh bueix mv njormh norm ziangh hoc ninh ba'nziu ndutv nzengc aqv. Tin-Hungh ganh zorc ninh, Tin-Hungh ganh mbiev ninh ba'nziu. Yie sienx gorngv mv dauh fu'jueiv naaiv ninh yaac oix sienx Tin-Hungh, domh mienh mv haih caux ninh sienx. Sienx gorngv ninh guangc maengc naaiv baamh gen mv baac Tin-Hungh ninh duqv njoux yiem Tin-Hungh nyei, ninh yaac koi hnyouv mi'aqv. Sienx gorngv laaix mv dauh guaax fun nyei maengc, mv deix mienh naaiv yietc zungv yietc nzotv mienh, liemh nyei jaa-diex mbuo, liemh nyei nziex mbuo, nqa'haav hingv duqv njoux yangh dauh mienh, mv dauh fu'jueiv nyei maengc. Yie sienx hnangv naaic yaac mbuox nyei nziex gunv caux jienv yie hnangv naaic sienx. Yie daaih gengh Tin-Hungh bun yie bungx laangc nyei, yie daaih gengh yaac daux gaux hlo nyei hnangv nor daux gaux, daux gaux liuz, naaiv wuov bung yaac maaih Tin-Hungh mienh yiem ga'hlen mbuo gorngv, laanh mienh maaih nyei juoh naaic sienx Tin-Hungh daaih mv gaengh lauh mv baac gengh haiz ninh yaac bungx laangc nyei, za'gengh zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih longc liuz mbuo mv baac haiz mbuoqc horngh nyei nor. Daux gaux liuz nyei nziex yaac za'gengh njormh mi'aqv. Nyei youz ganh tov daaih lorqc gorngv, nyaam aac, hmuangx nyaam tov liuz daux gaux liuz, nduov nyei m'sieqv dorn muangx yongh njormh mi'aqv, gengh laengz zingh nyaam naaic. Liuz ih zanc ninh mbuo yaac za'gengh hnangv yie tov nor, yie sienx hnangv haaix nor yaac za'gengh duqv aqv. Naaiv se yie maaih lamh hnamv nyei dorngx. Nyei jaa-diex mbuo yaac yietc nzotv mienh sienx mi'aqv. Nyei youz nyei nziex mbuo yaac, nyei nziex sienx ndaangc fai zanc nyei youz yaac goiv hnyouv daaih caux jienv sienx aqv. Naaiv se Tin-Hungh za'gengh dau nyei daux gaux waac, ziangh jienv nyei daux, ziangh jienv nyei Tin-Hungh gengh zoux duqv nyungc-nyungc yaac aengx taux ziex dauh muoz-doic camv nyei. Yie zingh ginx waac yie hnangv naaiv jiez gorn hnangv mv baac yaac sienx gorngv nqa'haav hingv yie yaac maaih ziangh hoc zoux nyei. Liuz naaiv yie se gorngv daaih orn deix nduov siang, nduov sienx daaih nyei mienh nor, mv gunv sienx siang fai sienx loz, yaac za'gengh oix zuqc nduov mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo za'gengh mv haih nimc win. Ca'maanv nungx yie mv zeiz njaaux oc. Naaiv se yangh nyei maengc jiex, yie mv njaaux nyei fu'jueiv nimc win. Mv nungx nimc win naaic mbuo gengh bangc jienv Tin-Hungh naaic, mv gunv mbuo ndortv da'ziex mv baac Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun mbuo naaic ndortv nyei buonc naaic. Nduov Tin-Hungh ganh, mbuo nyiemc caux Tin-Hungh, mbuo gengh bangc jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh ceix fuqv daaih bun mbuo duqv ziex baeqv gouv nyei jiex daaih. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic se dongh maanc fuqv nyei gorn-nyuonh aqv. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic, mbuo nyei tin-dorngh Diex naaic, butv zoih jiex nyei Tin-Hungh, ninh maaih nzengc lungh ndiev nyei maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh. Yie oix orn dongh wuov sienx daaih nyei mienh aengx taux daux gaux naaiv yaac longc jienv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh gorngv a'jang daux gaux naaic, yie mbuo mv deix nyei nziemc-maac, dongh gorngv a'jang kaeqv wuov, ninh za'gengh benx yietc dauh daux gaux nyei ndiouh, ninh gengh diuc jienv mienh gox mienh za'gengh hnangv nor daux gaux. Ih zanc yie mbuo mv baac daaih hnangv naaic daux gaux nyei, mv baac mv zeiz lungh ndorm nziouv yie mbuo dongh leiz-baaix hnoi naaic yie mbuo cing jienv ziangh hoc mbuo mingh nziouv nyei daux gaux liuz se daaih zoux leiz-baaix. Norm dorngx naaiv yaac oix tov bun yietc zungv nduov lungh ndiev mienh dongh hiuv Tin-Hungh nyei naaic, mbuo gengh dongh joux waac mbuo za'gengh bangc jienv mbuo nyei tin-dorngh Diex kaux, se mbuo nyei Ziouv Yesu se zeix maanc muotc zoux duqv nyungc-nyungc. Aengx caux mv gaengh sienx nyei mienh yie aengx tov orn deix hnyouv. Yie sienx gorngv mbuo yiem Iu-Mienh nyei fingx naaiv za'gengh benx gamh nziex, mbuo yiem gamh nziex nyei lungh ndiev, yiem gamh nziex nyei qangx. Yie yaac fih hnangv nyei. Naaiv nduov gorngv gau yie zungv jiex ndaangc deix aqv. Yie mbuo loz-hnoi nduov fuqv-hin mbuo sienx Tin-Hungh daaih yiem da'kuan wuov, ninh mbuo njoux liuz yie mbuo naaic 30 lengh hnyangx aqv, mv baac Tin-Hungh mv guangc. Naaiv se weic ninh mbuo zoux nyei gong, mv baac Tin-Hungh mv guangc ninh mbuo mv norm gong. Ih zanc yie mbuo yietc biauv mienh duqv njoux, aengx ziex dauh mienh aengx yangh nyei maengc duqv njoux se benx fuqv-hin mbuo jiez gorn zoux gong njoux yie mbuo cuotv daaih, yie mbuo douz ziec liuz mbuo nyei biauv, ninh mbuo gaamv duqv nongc Tin-Hungh nyei qaqv, nongc Tin-Hungh nyei hnamv dorh yie mbuo mingh yiem ninh mbuo biauv, ninh mbuo mv bun yie mbuo bueix lamh ndiev, mv bun yie mbuo bueix haaix. Naaiv yie se tov daux nqaang daaih gorngv deix orn wuov sienx daaih sienx liuz nyei mienh. Aengx caux mv gaengh sienx nyei mienh naaiv se mbuo gamh nziex, wuov gamh nziex naaiv naaic se leiz-latc gunv jienv mbuo. Mbuo yaac zuqc dongh Tin-Hungh gorngv mbuo mv muangx waac wuov norm zioux wuov. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh za'gengh ndutv norm zioux. Mbuo buatc yie hnangv haaix nor yaac baac, yie za'gengh nyei hnyouv njien-youh haic. Hnoi-hnoi yie nzauh naaiv, yie nzauh dongh wuov korv-lienh, korv-lienh caux nzauh naaic fih mbuoqc nyei. Dongh wuov mienh ndongc haaix benx, ndongc haaix maaih zinh nyaanh mv baac mienh mv maaih mbuo nyei Tin-Hungh. Mienh yaac mv duqv hnangv yie kaeqv yienx norm yienx nqaapv jienv wuov nyungc waeqv. Yie mv daan kaeqv yienx nyei, yie gengh maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv nyei maengc, yie gengh maaih baengh orn haic nyei. Aamen. Aamen, aamen. Maaih gorngv dauh Ziouv ziangh jienv dauh Ziouv naaic, dongh mangc duqv buatc mbuo nyei wuov dauh Ziouv, yietc ninh nyei norm za'gengh muangx duqv haiz mbuo nyei daux gaux waac wuov dauh Ziouv orqc. Yaac ninh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv kuonx kouv ndongc haaix wuov dauh Ziouv orqc. Mv zeiz gorngv mv hiuv, mv hiuv dauh mbuo ndongc haaix gorngv daux gaux waac ndongc haaix, mbuo tov ndongc haaix, mbuo ndongc haaix kouv mangc mangc mv buatc dauh Ziouv nor, kouv aqv lorqc. Mv baac mbuo Ziouv nor se mv zeiz hnangv naaiv nor orqc. Laengz zingh orqc. Ok, hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh. Wuov naaiv deix i dauh orqc, i hmuangv bungx lai mengh gorx caux bienh kaeqv yienx dorc orqc, dongh ninh mbuo duqv daaih zoux zingh ginx gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor duqv tengx ninh mbuo. Liuz ndaangc oix setv mueiz, oix gorngv deix dien caux jiu tong caux mienh muoz. Mienh muoz naaiv, naaiv deix zingh ginx dongh se yiem ninh mbuo maengc cuotv daaih oc, se ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh, ninh mbuo duqv zieqv duqv taux Tin-Hungh yaac gengh Tin-Hungh nyei en hnangv naaiv nor tengx ninh mbuo. Jiu tong mbuox mienh muoz oc, mv zeiz gorngv o, dangh gorngv nzuov zuqc mbuo fai nor, ziex zeiz nyei dongh wuov ziex nzunc dongh Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc, dongh mbuo hnangv jangx gorngv maiv jauv zorc mv longx aqv, mv baac Tin-Hungh haih zorc duqv mbuo, zorc duqv mbuo baengc longx weic naaiv se mv zeiz domh gorn-baengx dongh Tin-Hungh oix zoux nyei gong. Tin-Hungh oix zoux nyei gong se dongh tengx mbuo zorc baengc liuz, dorh mbuo daaih hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh, daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Duqv njoux se mv zeiz mbuo nyei sin zaangc nyei baengc duqv njoux hnangv. Tin-Hungh nyei mouz deic fai Tin-Hungh nyei domh mbaeqc se oix njoux mbuo nyei lingh wuonh, oix njoux mbuo nyei lingh wuonh, oix njoux mbuo nyei wuonh mbaeqv weic mbuo dauh dauh benx zuiz-mienh, mbuo nyei wuonh mbaeqv, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo zuqc hmuangx nyei qaqv gunv jienv ndoh jienv, mbuo zuqc zoux mienv nyei nouh. Mv baac ih zanc Tin-Hungh zuoqc mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih longc ninh nyei ndoqc Dorn Yesu Giduc nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo mv zeiz zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx yiem mienv zoux mienv nyei nouh, mv baac ih zanc Tin-Hungh maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv, dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei. Liuz aengx gorngv deix dien gorngv, mv zeiz gorngv o sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh mv butv baengc aqv oc. Maaih qangx mbuo yiem naaiv baamh gen ziouc se aengx butv nyei oc, maaih butv baengc nyei oc, aengx haih gox nyei oc, yaac aengx haih daic nyei oc. Mv baac mv gunv naaiv deix buangh nyei jauv, mv gunv nzunc mbuo maaih nyei baengc haih butv baengc fai, mv baac mbuo maaih orn-lorqc, mv gunv mbuo maaih lamh hnamv nor maaih oc, mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih njien-youh oc. Hnangv naaiv nor, ndaangc jangx, ok, ih muonz hnangv jangx yie jiu tong, mbuo maaih deix hiuv, maaih deix mv hiuv. Ih muonz maaih dauh gux yiem naaiv Namh Lungv jiu-baang, ninh duqv nzuonx seix mingh liuz, jiex yie ih muonz maaih zoux leiz-baaix, leiz-baaix dorngh. Laengz zingh Tin-Hungh ih muonz njaaux hlo, duqv mbiungc hlo gorngv mv baac douz mv daic weic zuqc pou-tong nor, njaaux buonc duih duqv dien mbiungc nor, douz daic nyei aqv. Liuz yie hnamv daaih yie mv haih duqv bieqc daaih caux jienv jiu tong taan Ging-Sou nyei waac fai taan caux jienv dengv dorc mbuo nyei zingh ginx waac. Mv baac Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh ganh mbenc jienv oc. Tin-Hungh oix bun dorc mbuo nyei zingh ginx waac duqv cuotv mingh duqv gengh haih tengx duqv ziex cin ziex waanc nyei mienh bun ninh mbuo duqv tiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Aamen. Aamen. Laah, se gorngv yie mbungh jienv nyei, dangh gorngv meih daaih mv duqv naaiv, heuc diex dauh diev naaiv. Mv baac Tin-Hungh caux loz hiuv duqv gorngv meih maaih hnyouv, Tin-Hungh mbenc jienv bun douz daic, yaac bun meih bieqc daaih taux naaiv. Meih internet naaic henv nyei lorqc, buatc mengh hmien duqv ga'njang zinh ndaangc wuov niaa. Naaiv se Tin-Hungh maaih zeix longx nyei hnangv nor, longx haic oc, bun mbuo liuz laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh ih muonz duqv bun wuov gorx caux dorc duqv daaih zoux zingh ginx liuz aqv. Hnamv daaih ih muonz mbuo nyei gong-bou nzengc ndongc naaiv liuz, dangv setv mueiz mangc gaax, kaeqv aengx maaih deix hnyouv fai liuz, dorc caux gorx aengx maaih deix hnyouv dongh zuqc gorngv dangh mv gorngv mv duqv bueix, mv bueix njormh, maaih hnyouv aengx bungx ndortv fai bun qangx oc, bun qangx. Laah, mbuo mingh mangc dangh, mingh mangc dangh wuov hmuangv doic oc, zingx duqv nyei fai? Mbuo mangc deix hmuangv doic oc, naaiv ih zanc naaiv zungv deix fangx naaiv cuotv. Duqv naaic ih zanc naaiv fangx cuotv aqv oc, ih fungx fangx cuotv aqv. Maaih zorng jienv janx-baeng, maaih dauh hlaang maaih dauh aiv naaic, benx i, naaic benx, o, meih wuov caux meih sieqv oc. Heuc haaix nyungc caux haaix nyungc oc dorc? Meih buv caux Kaeqv Mengh nyei. Kaeqv Mengh naaic benx weiv oc. Meih buv naaic benx sieqv. Kaeqv, meih dungx zoux ciouv, zoux ciouv, zoux die heuc deix i dauh janx-baeng zorqv. Naaiv buatc die caux maa oc, duqv sieqv zoux janx-baeng nor haiz buatc hnamv. Laah, sieqv ziangh duqv nzueic hoc, sieqv ziangh duqv nzueic hoc, hnangv die caux maa nor lorqc, hnangv die caux maa. Ninh mbuo duqv sienx Tin-Hungh nzengc nyei fai wuov, dorc mbuo nyei fu'jueiv yietc zungv? Wow, laengz zingh Tin-Hungh, yietc biei dauh zungv sienx nzengc nyei orqc. Yie mbuo nyei dorn, yie mbuo nyei dorn naaic, mv baac ninh hiuv duqv bangc Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo yiem, ninh yiem go haic, yiem haav Ang-gitc wuov bung ndau. Yiem Ang-gitc orqc liuz, mv baac mv gaengh duqv hiuv duqv taux yiem ninh caux dauh Janx-Yinh ong orqc, Yinh. Ong yiem Scotland. Dongh mv dauh hnangv gaengh gaengh koi hnyouv. Qiemx yietc zungv nduov mienh muoz. Tin-Hungh bun ninh hoqc hiuv lorqc, taux ziangh hoc ninh daaih daaih. Hnangv ninh die naaiv lorqc, norm hoz nyei taux ziangh hoc daaih daaih. Hnangv nor mbuo dangh setv mueiz mbuo oix daux gaux weic dorc nyei dorn oc, liuz bun naaiv dorc dorn haih aengx duqv daaih sienx gaux. Mbuo nyei mauv, mbuo nyei domh mienh die maa nyei mauv jiex se dongh mv zeiz bun fu'jueiv maaih zinh maaih nyaanh maaih gong-mengh ndongc haaix hlo fai mv baac dongh mbuo nyei gauh horpc zuqc mauv jiex se bun mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv duqv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, duqv daaih zipv njoux en yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv ninh mbuo maaih ziangh laanv 100 laanv, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh, korv-lienh haic oc mienh muoz, gorx-youz dorh muoz. Se gorngv meih mbuo nyei dorn, meih mbuo sieqv, ninh mbuo maaih gong-mengh ndongc haaix hlo, maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, mv baac se gorngv ninh mbuo mv duqv sienx kaux Ziouv Yesu nor, meih mbuo ndortv buonv, ninh mbuo ndortv buonv. Orqc, hnangv naaic mv gunv ninh mbuo ndongc haaix jomc ga'naanh, ndongc haaix kouv, mv baac ninh mbuo duqv daaih sienx kaux Ziouv Yesu, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, duqv zipv Tin-Hungh benx ninh mbuo Njoux Ziouv, ninh mbuo mv ndortv buonv, ninh mbuo cuotv seix naaiv baamh gen ninh mbuo duqv leih. Orqc, liuz tin-dorngh ninh mbuo maaih jaaix jiex nyei zinh zoih zuov jienv ninh mbuo. Aamen nyei fai? Aamen. Ok, hnangv naaiv nor setv mueiz wuov bun laengz zingh gorx dorh liuz, maaih hnyouv oix gorngv, dangv gorngv bueix njormh oc, hnangv nor oix zuqc gorngv maaih deix hnyouv oix jaa deix setv mueiz nyei waac fai laengz zingh mienh muoz fai hnangv nor laengz jienv nyei oix laengz zingh deix mienh muoz fai weic zuqc ih muonz maaih, ih hitv maaih 200 lengh, za'gengh maaih 260 laanh nyei dorngx oc, duqv caux jienv mbuo naaiv gorngv deix laengz zingh mienh muoz nyei waac caux jienv maaih hnyouv oix setv mueiz nyei naaiv oc, gorngv deix dien. Yie se tov deix dien ziangh hoc naaiv gorngv taux wuov mbuox taux mienh muoz doic, mv gorngv yiem haaix ndau yietc longx duqv hiuv liuz norm ih muonz nyei mbuo nyei i hmuangv nyei zingh ginx, se daaih gorngv tov mbuox mienh camv mbuo dongh mbuo gaengh koi hnyouv wuov nyungc wuov, se daaih nduov yie mbuo se daaih duqv zoux zingh ginx mv baac tov mbuox joux mienh camv mbuo, yie mbuo mv zeiz daanh mbuo zorc sienx mienv nyei mienh, yie mbuo oix mbuo lomh nzoih gan caux yie mbuo dongh wuov diuh jauv. Yesu ninh gorngv ninh benx dongh wuov diuh jauv, ninh benx nduov zien nyei jauv, ninh maaih ziangh maengc nyei jauv, ninh nyei gaengh naaic jeic nyei mienh zoqc nyei yaangh. Naaiv naaic ninh beiv taux hnangv haaix nor nduov mienh camv yaangh nyei jauv naaic, mbuo loz-hnoi mbuo sienx mienv, mbuo zaangc mienv nyei mienh naaic, ninh jauv-louc ndaauv, jauv-kuv camv. Loz hnoi mbuo hnangv jangx wuov, mbuo sieqv dorn gorngv wuov, mingh wuov bung mangc maengc yaac mangc liuz nzuonx daaih zorc yaac maiv longx, aengx mingh wuov bung mangc aengx zorc yaac mv longx, mingh nduov zoux haaix nyungc yaac zorc mv haih, zorc mv zuqc baengc nduov hnangv nor naaic, ninh se weic jauv jangv, weic jauv-kuv camv, jauv-kuv camv daaih mbuo maaih lamh mingh mv baac ninh mingh mv zuqc wuov diuh jauv, wuov Yesu nyei jauv naaic hemx nyei diuh jauv hnangv. Mingh lorz Yesu dingc jienv hnyouv mingh naaic, duqv ziangh maengc nyei jauv. Naaiv yie se aengx tov gorngv bun oc. Yie tov jaa waac, tov lungh ndiev maanc mienh haiz yie mv joux waac, mv nungx hnangv yie nor, faix fim haic, hngongx haic nduov, mv bungx laangc. Tov mienh mv nungx hnangv yie. Za'gengh mbuo nyei ziangh maengc naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc benx maaih lamh kaux nyei. Hnangv gorngv mbuo mv maaih hnyouv liuz, mbuo kungx gorngv mbuo laaix wuov dauh mbuo mv duqv sienx, laaix wuov dauh mv duqv sienx naaiv, mv joux waac naaiv, mbuo ganh aengx mv sienx liuz, mbuo aengx hnangv nor gorngv joux waac naaiv, mienh muoz, gengh benx korv-lienh haic nyei waac oc. Gorngv mbuo ganh hnyouv gaengh taux yaac mv nungx gaengh daaih gorngv, aengx maaih mienh aengx gorngv nduov haiz jiex nyei yaac maaih gorngv, yie mbuo oix sienx nyei zuov domh mienh jiex seix daaih sienx naaic. Mv joux waac naaiv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv gengh muangx duqv nyaah njienx haic. Nyaah njienx naaic haaix nor gengh taux mbungv fim wuov nyungc wuov njienx wuov, haiz gamh nziex haic. Tov mienh muoz nduov mv nungx hnangv naaic hnamv, hnangv naaic hnamv nor, nziex haih zaih yaac. Gorngv mbuo nqa'haav hingv mbuo hiuv liuz Tin-Hungh nor, mbuo mv joux waac naaiv mbuo haiz aqc duqv nyomc zuiz nyei, goiv mv nzuonx. Liuz naaiv, oix tov mienh muoz gorngv haaix dauh nyei hnyouv taux naaiv, dongh dauh naaic Tin-Hungh heuc taux aqv oc. Heuc taux aqv naaiv mbuo gengh gunv binc bungx laangc nyei kaux Tin-Hungh naaiv, nyungc-nyungc Tin-Hungh haih tengx mbuo. Mbuo hiuv liuz Tin-Hungh naaiv, mbuo gengh kungx haiz mangc jienv mbuo nyei muoz-doic hnyouv mun. Mv gunv ih hnoi ninh mbuo lorz duqv mbu'ziex zinh nyaanh mv baac hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo kungx haiz hnyouv mun taux ninh mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo mouz dauh mienh naaiv mbuo mv hiuv duqv haaix dauh nyei nqa'haav laai taux norm hnoi naaic taux haaix norm hnoi, gengh mv hiuv. Za'gengh benx korv-lienh haic. Yie tov jaa mv joux waac liuz, tov lungh ndiev mienh yaac longx, dongh haiz liuz yie buatc yie dongh benx nyei a'nziaauc doic wuov deix yaac longx. Aeqv, za'gengh jangx jienv yiem mv joux waac, za'gengh njoux en, za'gengh yiem Ziouv Yesu daaih, za'gengh mv maaih ganh norm mbuox duqv njoux aqv. Mbuo zuqc daic yiem naaiv baamh gen nyei, mbuo nyei orv sin haih huv lorqc mv baac yie sienx Tin-Hungh mingh, muangx fin-saeng zungh doz gorngv sienx Tin-Hungh mienh aeqv, nduov yungz i nzunc daic nduqc nzunc nor, yie daaih gengh se haiz hneiv gau hnyouv mba'nziu daaih mbongc mbongc nyei, gengh se haiz gorngv mbuo mv hiuv Tin-Hungh naaiv liemh mv joux waac mbuo zungv mv duqv haiz nyungc. Naaic se laengz zingh haaix dauh ih muonz guangc jienv ziangh hoc haiz mv deix waac se yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo. Mv gunv gorngv mv hiuv nyei mienh yaac tov njoux en taux mbuo nyei maengc. Hiuv liuz Tin-Hungh nyei mienh yaac tov Tin-Hungh tipv qaqv mbuo aengx ziangh weic jienv Tin-Hungh mingh. Nduov tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo, ceix fuqv yietc zungv fin-saeng mbuo, dongh norm nzungh nyei mienh, ziex norm guoqv aengx caux nduov dongh ninh mbuo mv gaengh koi hnyouv nyei mienh yaac sienx dingc gorngv njoux en haih taux yietc zungv mienh nyei maengc. Gengh laengz zingh haic. Yie se tov laengz zingh mbuo naaiv bun ziangh hoc fin-saeng mbuo hnamv daaih ziangh hoc yaac nzengc aqv. Hnangv naaiv nor, nor ga'naaiv wuov, dangh yie daux gaux orqc, daux gaux weic naaiv norm ziangh hoc setv mueiz deix dangh gauh kaeqv aengx bun ziangh hoc nzuonx bun gauh kaeqv oc. Hnangv nor mienh muoz laengz zingh oc, mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih duqv gorngv waac duqv fiev daaih gorngv oc, gengh longx haic nyei zingh ginx waac orqc, yaac duqv fiev nzaangc daaih. Hnangv nor ih muonz mbuo gengh muangx liuz zingh ginx nyei waac gengh laengz zingh haic Ziouv, Tin-Hungh laengz zingh gorx caux dorc liouc bun naaiv deix zingh ginx nyei waac aengx mv zeiz dorngx ndongc naaiv hnangv, aengx zoux jienv Tin-Hungh nyei qiex, aengx maaih jienv maengc nyei, aengx zunh jienv kuv fienx yiem naaiv Facebook, yiem naaiv YouTube oc, bun mienh muoz, mbuo Iu-Mienh oc, yiem naaiv lungh ndiev haih daaih taux daaih muangx liuz haih bun ninh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor liuz aengx maaih dauh heuc Chun Fai Kitv nor, ninh gorngv tov daux gaux weic oc ninh nyei maa, bun ninh maa haih daaih sienx Ziouv Tin-Hungh oc, heuc Ziou Cing, Ziou Cing nor oc. Hnangv naaiv nor, Ziou Cing Sai Yaangh nor, liuz daaih daux gaux weic dorn caux jienv hnangv naaiv nor. Mienh muoz aengx jienv tov oc, njang hnoi hmuangx mbuo ziouc se maaih nyei oc, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou, mv baac njang hnoi hmuangx nor mbuo aengx cingv yietc dauh oc, maaih yietc dauh fin-saeng bieqc daaih caux jienv mbuo aengx juangc jienv hoqc mbuo nyei hoc-dauh mingh oc. Hnangv nor njang hnoi la'kuqv oc, njang hnoi yietc norm aengx nzuonx daaih buangh doic hnangv naaiv camv nyei oc. Buangh doic naaiv camv nyei. Laah, njang hnoi ndau wuov zanc fin fin-saeng daaih fai? Mv zeiz oc, njang hnoi benx wuov Gauv Cing oc, Gauv Cing fin-saeng fai Gauv Cing jiu-baang bieiv nyei oc, mv zeiz jiu-baang mienh gox oc. Hnangv naaiv nor ninh oix bieqc daaih caux jienv yiem benx Taiv deic nyei bung liuz daaih gorngv taux yietc norm sienx daaih caux jienv mbuo biaa dauh fin-saeng jiu tong oc. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc mbuo daux gaux oc, mienh muoz, nor mbuo jangx hnyouv daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc Ziouv. Laengz zingh yiem ih muonz yiem naaiv doix nyei zingh ginx waac caux doix nyei zingh ginx waac duqv gorngv cuotv, duqv taan cuotv, gengh benx maaih qaqv maaih hatc maaz nyei zingh ginx waac Ziouv aac. Tov meih ganh longc naaiv deix zingh ginx waac haih taan cuotv bun taux yie mbuo Iu-Mienh naaiv lungh ndiev haih daaih duqv taux sienx kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv dorc sau gorn nor, ninh mbuo kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai, mangc mienh bung yaac maiv dorngx kaux, haih bun ninh mbuo kaux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu tengx duqv ninh mbuo. Jangx taux naaiv dauh ninh gorx mbuo nyei dorn dongh gaengh duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh wuov, Ziouv aac, tov meih ganh koi hnyouv zoux gong yiem maengc, daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, jangx taux naaiv dauh Chun Fai Kitv naaiv daaih ninh daux gaux, tov daux gaux weic ninh maa, bun ninh maa Ziouv Cing Sai Yaangh naaiv koi hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh weic zuqc longx jiex nyei fuqv yiem naaiv baamh gen dongh yie mbuo lorz duqv, horpc zuqc lorz duqv se haaix nyungc? Se Ziouv Yesu Giduc. Longx jiex nyei fuqv se dongh yie mbuo duqv hiuv taux Ziouv Yesu, sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih ganh aengx ceix fuqv bun mouz dauh mienh yiem naaiv bieqc daaih muangx nyei duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Yaac tov ninh ganh aengx bun qaqv naaiv deix i dauh gorx caux dorc bun ninh mbuo nyei maengc aengx zoux jienv zingh ginx mingh. Tov ninh ganh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo nyei sin zaangc, ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc yietc zungv fungx bun yiem Ziouv Tin-Hungh ganh dorh. Yie mbuo laengz zingh weic yie mbuo nyei gong-bou, weic zungv meih mbuo duqv zoux ziangx, yie mbuo ceng taaih meih ceix en ceix fuqv bun gauh kaeqv caux jienv yie ganh bun mbuo haih maaih qaqv juangc jienv haih fu-sux Ziouv Tin-Hungh, taan jienv naaiv deix gong mingh, zoux jienv deix gong mingh. Yie mbuo laengz zingh ceng taaih meih. Naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Oc, laah, laengz zingh oc. Wuov mbuo maaih deix ga'naaiv aengx tipv nqa'haav fai maiv maaih aqv? Nduov gorngv taux mbuo fin-saeng mbuo, yie mbuo se mv haih zoux hnyouv baac yie mbuo daux gaux weic fin-saeng mbuo nyei oc. Yie mbuo gengh a'hneiv haic norm รายการ ninh mbuo maaih longx jiex se yie mbuo haih daux gaux. Laengz zingh, laengz zingh oc, se laengz zingh camv, yaac laengz zingh laai oc laah. Bun meih kouv nyei mv baac mbenc jienv daaih, laengz zingh. Duqv guangc hmien se daaih laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Nor se A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc.